kan hngatchanmi kan tuukhal. Thiam in nan ral nih an rel kum khat tling cang e. Zingnu kan thang ṭhat tawnnak kan biakinn sang le kan tuukhal cung biak hung aw. Dawtu ngei lo bang le hramtu ngei lo tein ciam in nan ral nih an rel kum khat tling cang e. Khuari le vante tlak khi kan hluan e khuapi kuan le zin le bawmṭi in chiar ar bang tuk cio hna maw ai zawh maw ka lu tiin kan tukhal hram aw kha na thlam a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Khuai ṭio bang in nichuah le tlak kan zaam i semmawng nutar patar tiang lungrawn le run in kaltak siang lo nau bang kan ṭahnak le kan hram ainak an rel kum khat tling cang e. Khuari le vante tlak khi kan hluan e khuapi kuan le zin le bawmṭi in chiar ar bang tuk cio hna maw ai zuam maw ka nu tiin kan tukhal na hram aw kha na thlam a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Chiat le ṭhat nih lungrawn kilhkamtu pu raltu le maw kan pu hram cung aw nan thisen luangmi cu mu ramdamnak ah cang ko seh. Dar bang nan khuai nih an rel kum khat tling cang e. Khuari le vante tlak khi kan hluan e khuapi kuan le zin le bawmṭi in chiar ar bang tuk cio hna maw ai zuam maw ka nu tiin kan tukhal na hram aw kha na thlam a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Maw sui Thantlang khuapi dawh aw atu ahcun thlawhpil lo bua na hluan cang. Chiar ar bang vaimi na fa dawt zong kan tling ti lo ee. A tangmi te he kan i tong ṭhan ko lai mu. Khuari le vante tlang khi kan hluan e khuapi kuan le zin le bawmṭi in chiar ar bang tuk cio hna maw ai zuam maw ka nu tiin kan tukhal na hram aw kha na thlam a cam peng nun chung reh kho ti lai lo. Ai zuam maw ka nu tiin kan tukhal na hram aw kha na thlam. Vaurawng zun thil Vaurawng dothlennak taunak in kan rak don ṭhan hna. Nin tuzan Vaurawng kan program cu voidang kan caan hman ning he van i lo kho lo ngai. Kan thei cio bantukin kan rak ruah ciami a si ko nain kan van ton taktak tikah cun kan thinlung kekkuai dih i nihin chun cu aka kan miphun ning pi in ngaihchia le lungkuai in kan um cio hna ni a si i tuzan program hi Camp Victoria tuarpinak hika nunnak miphun ram ca i nunnak a pemi hna upat peknak le tuarpinak program khan kan vau in hman kan man i tim i ka hin them lei in chim awk a ṭhami update tete hong kan pe ding ka hin atu lio ah hika chimrelnak nawl a nei cemmi kan Salai Ṭhet ni ni zong an kan telpi khawh i kan lawm tuk an kong hi kan ruat cio hna i tu mui kan van hmuh khawh tikah hin kan hna a van ngam mah zawn an cun ka hin CBCUSA in kan GS Reverend Dr. ka an Ceu Lian Thang don kan telpi cucun ram chung in ka hin Reverend Thomas Tial Uk zong nih khan kan telpi cucu kan caan hi sunglawi ngai in hman khawh kha kan i zuam lai i cuticun kan i a hmasa ah ka hin atu i kan miphun le kan ram ca i nunnak a pemi hna upat piaknak te kha kan van tuah ta lai i ko cun kan program kha ka man kalpi te lai. Hika hin thantar kha ka van langhter lai i cu ka langhter khawh cun muko thawng kan van theih lai. Khi tikah khan dai tein kan rak um hna lai i kan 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 orhlei kut kha kan kehlei tlang ah khan chia in upatnak peknak kan tuah tawnmi te kha kan van tuah te lai i cu dih khawh cun kan kan program kha kan kal te lai. Cu kan caan kan van hmang hna lai i cu thantar kha ka hin half mast khin ka van langhter lai i Miphun le ram caah nunnak a pemi hna, kan hawile hna, kan ralkap hna, kan sal kan pasal ṭha hna upat peknak ah minute minute cheu in kha dai tein kan orhlei kut cio kha kan kehlei tlang ah chia in upat peknak kan van nei ta hna lai. Ya, kan chia cang hna usih. Si Camp Victoria nih a tonmi vialte cun nunnak a pemi hna vialte kan miphunpi nih kan ti khawh chun a simi thlacamnak he kan rak dirkamh cuahmah ko hna i hi pin a tangmi zong Pathian nih lam kan hruai hram seh ti te kha van chim ta ka van duh i tu cu kan caan kan program kha Pu Lek Thawng seh ka van chan lai mah nih a herh a rem tha ti ning an kan hruai cang lai. Lawmhnak tampi kan nei Dr. Bawi. Tuzaan caan ṭha kan hmuhmi hi kan biakmi kan Pathian nih a kan pekmi caan ṭha a si. Sa bik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Harnak kan ton cuahmah lio ah, ngaihchiatnak kan ton cuahmah lio zongah minung lei kap in cun kan biakmi kan Pathian nih a kan kaltak hlah maw, a kan ruat lo hlah maw, a kan thei lo hlah maw tiah minung lei kap cun ruah a fawite. Sihmanhsehlaw zei bantuk ngaihchiatnak horkuang chung i kan um lio zongah siseh, kan mitthli a tlak cuahmah, kan lung a kuai cuahmah lio zongah siseh, kan duh lomi, kan i thim lomi thil kan ton cuahmah lio zongah kan biakmi kan Pathian nih zeitik hmanh ah a kan kaltak bal lo. A kan hngalh peng, a kan umpi peng. Amah program chungah a ṭha bik in lam a kan hruai ṭhan hrimhrim lai ti kha kan nih zumtu hna nih kan zumhmi, kan i nunpimi a si i tuzan zongah hika vaurawng ah rak chuakmi nan dihlak, kan dihlak cu bantuk lungthin nei in Pathian nih a kan pekmi daihnak hnangamnak he kan tonmi thil he a ruah zia thiam le a tuar zia thiam le hinak ṭha tu in hmailei ah zeitindah kar kan hlan la timi khuaruat in tuzan ah caan hmang hna usih tiah hawi hlan bik ah sawm kan duh hna. I tuzan ah kan hramthoknak ah kan i chim cia lo, kan i rip tim cia lo nain hika hin CBCUSA kan GS nih a kan telpi kan miphun caah kan hramthoknak ah hin thlacamnak tein van thok ta usih law ti ka duh caah khan kan GS kha zaangfahnak tein thlacamnak tein kan program hi van kan thok piak ta law tiah Bawi Khrih min in ka van in sawm. Si le kan zapi thlacam hna usih. Sertu Pathian a sermi dihlak cu a nawl a nei i a dawtnak vel chung lam kan hruaitu a hmasa bia na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan Pathian Bawipa vawlei cung na sermi thil nung vialte hna hi zalong tein nunnak hman ding kha Bawipa kan Pathian na duhmi a si nain kan Pathian Bawipa vawlei cungah kan ral Satan rianṭuannak le kan Pathian Bawipa phun phun in vawlei nih a chuahpimi harnak ruangah kan Pathian Bawipa cu na sermi hna cu ṭah ai hramnak le hrum ainak in caan hmangmi tampi um cuahmah a si. Kan miphun zong Bawipa cu chungah cun atu hi harnak fakpi kan tong. Kan Pathian Bawipa kan inn le kan lo vialte an kan khangh-piak. Bawipa kan Pathian a kan hruaitu hna Bawipa an nunnak a liam i kan Pathian Bawipa atu zongah kan i neihchunmi Bawipa Victoria Camp hna zong ralhrang nih Bawipa vancung in vanlawng in bom thlak in Bawipa kahnak kan tong. Kan Pathian Bawipa hi vialte hna hi Bawipa minung le kam in zeihmanh Bawipa kanmah nih kan ruah khawhmi kan tuah khawhmi a um lo nain nangmah kan in bochan. Teinak hi Bawipa nangmah kut a um ti kha fiang tein kan zumh i Israel miphun hna ral an do lio Bawi a rak dirkamhtu Bawipa kan Pathian nang nih kan dirkamh ṭhan law Bawipa kan Pathian ngaihchiatnak a tongmi hna zong hnem hna law ṭhawnnak pe hna law kan Pathian Bawipa kan miphun zong Bawipa lam kip in Bawipa ram chung ram leng hi ral dohnak ai telmi vialte hna zong nangmah nih kan dirpi ṭhan law Bawipa a rauh hlan hrimhrim ah teinak kan hmuh i kan miphun nih Bawipa zalong te nangmah kan in thangṭhat ṭhan i kan Pathian Bawipa nangmah nih na kan sermi Bawipa kan miphun nangmah thimmi kan sinak he fiang te nangmah min sunpar a langh khawhnak ṭhan ning ca Bawipa kan nunnak kan caan hna hi thluachuahnak he lam kan hruai hram ko. Tuzan zong vaurawng hmangin kan Pathian Bawipa tu bantukin ngaihchiatnak a tuarpinak le ramchung ramleng Bawipa kan Pathian hmunkhat te ah i funtomnak ṭanṭinak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Tuzan kan caan hmannak zong nangmah nih kan telpi ṭhan law Bawipa kan Pathian a dongh tiang nangmah nih kan nunnak chuah lam kan hruai. Kan Bawipa Jesuh Khrist min ah zaangfah hal in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Siselaw, tuzan ah hika kan mipi vialte a kan zohtu nih thawngpang kan theih dih bantukin hika hin chim awk a ṭhami, theih awk a ṭhami kan dirhmun siseh, hika hin Pu Ṭhet zong nih a kan telpi khawh caah kan i lawm i amah nih a herhmi tiang chim awk ṭhami mual a kan chim ruahnak zong a kan nei lai. Cu pinah hika CBCUSA kan GS Dr. Reverend Ceu Lian Thang siseh, hika hin Reverend Thomas Tialuk Parku pa siseh, kan telpi kan i lawm tuk, a sunglawi tuk. I mipi nan dihlak zong nih nan kan zohmi kha nan kan ṭhutpi nan kan telpi a si ve caah kan i lawm tuk mipi nan dihlak cung zongah ti kha a hram thok ah van chim ta ka duh. I tuzan ah hi Camp Victoria caah ka ṭhu kho lo, ka zoh sawsawh kho lo a timi nan um i hika kan vaurawng voi dang tawn bantukin phaisa chawva tuarpinak ca nan van kuat a si ahcun hi Camp Victoria sin ah hin a kal dih ding a si ti zong kha van thenh ta ka duh i nanmah le nan lung um ning cio in tuzan ah ṭhutpinak tuarpinak tuah khawh si ti zong kha van in thenh ta hna ka duhmi si. A si ahcun hika hin hawi hlan ah kan pa bik a simi ka kan GS Dr. Reverend Ceu Lian Thang ka van sawm hmasa ka lai i amah nih thawngpang kan theih cio ko. Cucun ani hin ni kan dirhmun kan miphun kong he siseh amah nih tuzan ah a lung um bia hawi hlan bik ah a van kan ruahnak caan a ti lai. Cu khawh cun hika Pu Ṭhet ka van sawm te lai. Ani ha line kong chim awk ṭhat lo ca hawi hlan deuh ah ka van chim lai i ka van sawm te lai i cucun kan program kha hika hin karlak ah hla zong fungkhat funghnih kan ngai hma pah hna lai. Cucun bia zong kha tlamtling deuh in i ruah khawh kan i zuam hna lai ti kha van in sawm hna ka duhmi si. Le siselaw kan Pu GS kha hawi hlan bik ah biachim dingin toidornak he ka van in sawm. Si Pu Alex tampi kai lawm. Le a hmasa bik ah atu vawlei cung si vawlei nih a pekmi harnak tampi kan tong. Ngaihchiatnak, thihlohnak, lungkuainak kan ton lio zongah kan kaltak lo i nunnak a zuar rimi a fale hna atu bantukin a tonnak caan ṭha kan pe ṭhan tu kan Pathian si caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan ram, kan miphun harnak kan ton lio ah a lam kip in a phunphun in thazaang i peknak cun kan zapi te i kan i tel khawh cionak dingah lam a sial i atu bantukin ramchung ramleng a kan funtomtu vaurawng nan cung zongah lawmhnak nganpi kan ei ti kha kan chim ka duh. Cun a hmasa bik ah tu zan ah hin ram le miphun ca nunnak a pe i nunnak a liammi kan nusal kan pasal vialte hna an cungah upatnak a sang bikmi ka pek hna ti zong kha van chim ka duh. Ngaihchiatnak tongmi hna chungkhar le hawikom vialte hna zong Bawipa tu nih ṭhawnnak, in khawhnak, tuar khawhnak in pe hram ko hna seh ti zong kha van chim ka duh fawn. Cun atu ah hriamhma a pumi vialte hna zong Bawipa nih dam ṭhannak in pe hram hna seh, nan ca thla kan in campi hna ti kha van chim ka duh. Atu bantuk caan ah hin kan ralkap hei te ko ning law CNF, CDF pawl vialte hna zong thachiat a fawi te nan tha rak chia hrimhrim hlah u. Keimah pumpak ka zumhnak ahcun teinak alan kan thlai dengmang cang ti kha ka zumh i a rauh hlan ah hi raldohnak in teinak kan hmu ko lai ti zong kha hika hmun hin thazaang peknak van chim ka duhmi a si. Vawleicung tuanbia khoika ram hmanh ah dothlennak taktak le miphun luatnak caah hin nunnak pek lo le thisen luan lo hin do i thlen taktak hi a um kho bal lo. Cozah pakhat a simi neihchiah thazaang tampi hmangin ralkap a dirh i cu ralkap caah hriamnam zong kum tampi a zal i training zong a pemi kan ralhrang hna hi chikkhat te ah kan tei hna lai ti cu a hramthok te khan kan rak ruah balmi a si lo. Zeicahtiah kannih cu an kan hrem tuk caah kan celh lo i cu kan celh lonak thinlung cun a dirmi a thomi kan si. Sihmanhsehlaw kan i bochanmi cu Pathian a si. Bawipa dah kan dirpi lai i nikhat khat cu kan tei te ko lai ti zumhnak in kar a hlangmi kan si. Le atu hi nichiar te Kawlram lei thawngpang cu kan rak ngai cio i nikhat hnu nikhat an nunnak tampi ralhrang kha a liam lengmang ti kha kan theih i keimah i ka ruahnak ah cu atu hi cu thih lai kechaih bantuk a si cang tiah ka ruah. Zeicahtiah nan theih bantukin tanglei in cun zeitik hmanh ah hi ralhrang nih hin an kan tei ti lai lo. Kanmah lawng kan si lo. Kawlram dihlak in miphun dihlak in a doh tikah zeitluk hmanh in an ralkap kha ṭhawng hna hriamnam ṭhamh hna selaw cu mipi cu a tei awk ṭha bak lomi kha si cang. An neihchun te cu atu vanlawng an hmanmi hi si. Hi vanlawng hi nan theih bantukin a hman ti lai ti kan theih ko. Kachin kan unau pawl a rak kah cang hna. Le nikhat khat cu atu nai zongah a hika hin Dr. Bawi na chim bantuk khan nikhat khat ah vanlawng hi hmang sual sual ti kha kan ruahmi kha ko. Le atu a van hman taktak i cu tikah nunnak zong cu kan hong liam. Le hihi zeican dah hi vanlawng hin a kan tuk khawh lai? A rau ti lai lo. Cucaah cun tuzan ah hin hi kan tonmi harnak ruang ah hin hi Victoria Camp vanlawng a kah ruang ah hin kan tha a chiat lo ding kha a biapi ngaingai ti kha van chim ka duhmi a si. Tutan i ral kan tuknak ah hin phun hnih in ka ṭhen i hriamnam ai tlaihmi le hriamnam tlaih lomi a tawinak hi chim ko si. Hriamnam ai tlaihmi hna cu chim hau lo si. Hriamnam ai tlaih lomi hna raltuk cu kan thiam lo nain nan caah thla kan campi hna. CBC USA zong hi hi kan ram ralhrang nih mipi duhnak uknak a lak hnu ah hin zeitik hmanh ah rak ruah bal lomi a tuahmi a um. Cu zeidah si tiah cun CDF Supporting Committee a ti nan theih bantuk in he chet tikah zeitital khin ṭhathnemnak raltainak dia bawmhnak kan tuah kho hnga maw ti kha cawl a si. CDM pawl an har tuk lai ti kha theih a si caah Khrihfabu kip nih kanmah i ka CBCS kan i pehnak 5% hnu ah 10% chap a si i cucu cun bawmhnak i tuah a si. IDP pawl camp kong ah tuah ṭhiamṭhiam a si i atu ah nan thei bantukin Salen Bungkhua Lamphei camp vialte ca tuah a si. Atu lio CBCUSA dirhmun hi kan miphun le kan ram harnak a tongmi ca a biapi bik in ai hmaithlak a si tiah cun kan palh lai lo tiah ka ruah. Kanmah hi ka America mi lawng kan si lo. Global Chin Humanitarian and Relief Committee kan ti. Ramhra komh zong in committee tuah a si. Cu ramhra cu kan neihmi vialte fonh dih in tangka hmun khat ah chia in ṭuan a si. Le ka hei chim duhmi cu tuchun ah hin ral kan dohnak ah hin a lam kip in kan ṭang cio ko hna. Kan ti khawhnak zawn cio kan ṭang cio ko hna. Amah belte a donghnak ah van chim ka duhmi cu hi ka chim lengmang mi bia si. Ral dohnak ah hin hriamnam lawng hin teinak a si thlu lo ti hi kei cu ka pom ning a si. Zeicahtiah Israel miphun an tuanbia zong ah an hriamnam cu zeihmanh si bal lo cu. An rak i tuk lio ah khan Pathian sinah thla an rak cam i Pathian a lung an rak lawmhter ahcun teinak an rak hmu lengmang ko. Tuchun ah hin kan miphun nih hin teinak luatnak kan hmuh ṭhannak ding ah hin biatak tein thla kan cam a hau ko ti hi ka thinlung um peng. Tuchun ni kan tonmi harnak nih hin thil pahnih chuahpi seh ti ka duhmi a um le si donghnak ka van chim duhmi si. Pakhatnak ah hi kan tonmi nih hin Pathian kan i bochannak ah hin thuk deuh in kar kan hlanpi tu siseh. Aw teinak taktak Bawipa nangmah kut ah um ti khi fiang te kan i fiannak siseh. Vawlei cung hi zeihmanh a si lo zong hi van i fiang deuh usila cu kan nunnak a biapi bikmi hi Pathian a si hi ramchung ramleng hriamnam ai tlaihmi kan si zong ai tlaih lomi kan si zong ah cucu kan thinlung ah hi harnak nih hin a chuahpimi khi si ti kha pakhatnak ah ka duh zungzal mi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu lungrualnak kong a si. A lang in thil khi kan hei hmu thlu lo nain kan miphun chungah lung i khah lonak a hei tam ning, rualrem lonak a hei tam ning, kan raldohnak ding ca hmun kate funtom caan lio tiah kan i funtom khawh lo ning te hna kan ruah tikah hin minung tampi cu nih cun kan thinlung a kan nuamhter lo ngaimi a si. Le cucaah cun Pathian he kan i pehtlaih ṭhannak le pakhat le pakhat kan lung ai rual ṭhannak kan i funnak ding caah tuchun i hi kan neihchun te Victoria Camp ralhrang nih an kan tuk i an kan kahmi nih hin cu thil pahnih te cu chuahpi hram selaw ti kha van chim ka duhmi a si. Bible ca hin pakhat te ka lung ummi te ka van chim ta lai i phungthluk bia a ngan 24 a hme pahra te kha ka thin um zungzal mi si. Har lio caan i na der ahcun na der taktak a si ti hi a um. Atu har lio caan bak a si. Zumtu hna kan dirhmun ah hin hi bantuk har lio caan i kan der hi der taktak a si kho tiah ka ruat. Zeicahtiah kan har deuhdeuh, kan i tat deuhdeuh, kan zumhnak thla kan cam deuhdeuh i kan ṭhawn deuhdeuh ding kha hi Baibal ca nih hin a kan cawnpiak ko rua ti kha ka ruat i cucaah cun har lio caan a si. Ahohmanh thadernak, thazaang chiatnak lei ah i mer loin Pathian hmai ah kun in Bawipa teinak kha nangmah kut ah a um. Nikhat khat ah teinak na kan pek lai cu a kan i lawm ti kha Bawipa sinah hin thazaang ṭhawng ngai in kan dir dingmi hi keimah pumpak i ka ruahmi ka saduhthah a si. A donghnak ah cun tuchun i hi thisen a luangmi vialte le nunnak a pemi vialte hna an thisen man hi a laka si lai lo. Nikhat khat ah hin hin lunglawmhnak teinak alan kan thlainak le cu lunglawmhnak darkhing kan tum caan a ra cuahmah ko phan deng bang cang ti hi kan zumhnak le kan ruahchannak cio seh ti kha tawiten van chim ta ka duhmi cu si. Tampi kai lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Si kan GS tuzan ah nizan tuzing ruah lo piin kan nih American lei ah cun kan thawh phak in thawngpang kan theih tikah kan lu arbawm tia a si cio i voi khat tuzan i vaurawng kan ṭhut zan ah hika hin nangmah pumpak hrimhrim nih na hmurka kan theih mi hi kan i lawm tuk, kan i lunghmuih tuk tu zong kha van chim ta ka duhmi si. Le si ahcun hika hin Pu Thet ka van sawm lai i amah nih an nih hi tuzing zingka te an thawhka te si lai. Zeitin an thawh kan thei lo, kan fiang lo, amah nih mipi sinah chim awk a ṭha, hi tiang hi cu kan sining ruah awk a ṭha ko ti timi tiang in a line kong zong kha chim awk ṭhat lo caah khan hoi hlan ah caan van pe ta ning law caan a neih chung van kan ṭhutpi lai i cu khawh cun caan a um rih i a kan ṭhutpi khawh a lai a ṭhat si ahcun hnu deuh zong ah khan caan kha kan van serpiak ṭhan ṭhiamṭhiam te ko lai. Pu Ṭhet, nangmah caan van si selaw nangmah nih kan mipi hna sinah chimphuan awk a ṭha na timi tiang, a herh na timi biaruahnak van kan nei ta dingin toidornak he ka van nan sawm. Tampi ka lawm. Tu bantukin Vaurawng nih nizan ah kan Camp Victoria ralhrang nih vanlawng he a kan kah i vanchiat kan tong ruangah hi bantukin ṭhutpinak, tuarpinak lam nan rak ong ṭhan i tampi ka lawm. Hika na tuzan ah a kan zohtu, ram a dawttu, kan nu kan pa, kan mipi a kan ngaitu nan cung zong ah tampi ka lawm. Nizan zanlei suimilam 4 le cheu zanlei sang ah vanlawng cu voi nga a kan rat hnawh. A voi khatnak a ranak hi kan camp i khi tlanglei tlanglo lei kan va hmuhmi ah khan a ra chuah bak ah bom kha a thlak i bom hi vancung ah a puak. Hi liu kha a puak thawng kan theih tikah tha ten steady te nih kan um man dih. Cucu zei dah si? Pathian nih thi ding le Victoria kan sung hnga ding hi a sianh lo caah khatin khan thil kha a vung cang tikah CNF CNA Chin miphun nihin kan dothlennak hi Pathian nih a kan ṭanpi ko, a kan umpi ko timi tehte pakhat fek tein kan hmuh. Voi khat vanlawng kha zei thei vancung ah kha puak hlah sehlaw hika in minung 800 hlei a ummi kan Camp Victoria i kan ralkap pawl zeitindah an si hnga ti hi ruat khawh si lo. Zei paoh siseh a ra le nizan ah kan nau le pasal ṭha kan ralkap pathum kan jime nungak pahnih ramling phun caah an nunnak a liam. Cucaah ram le miphun caah tiin nunnak a pekmi kan ralkap hna a sang bik upatnak ka pek. Hlei ah Hi bantuk nusal ṭha pasal ṭha a kan hrinpiaktu an nu le an pa cungah tampi kaa lawm. Nihin ah hitin kan thi kan lonak hi kan ram, kan miphun, kan ram tuanbia nih a zeitik hmanh nih a philh ba hna lai lo, bal hna lai lo. Rian an i lim lomi dothlennak rian a tangmi CNF CNA hawile hna nih pehzul in an teinak tiang an duhmi a tlamtlingnak tiang kan kalṭi rih lai. A zeitik hmanh nih nan phu kan hlam lai. Mipi nih an duhmi federal democracy ram ser khawhnak tiang hmai nawr in kan kal rih lai. Hi hna kan nau le nga nunnak a liam ruangah kannih dothlennak ah thazaang thar kan i laknak siseh a hringtu a nu le a pa an hawi le kawm an khuami hna an thinlung Pathian nih hnem hna sehlaw kan tawlan caah thazaang thar kan i laknak si hram seh hi chim kan duh. CNF CNA kan camp-pi hi zei ruang ah dah hitin a kan tuah? Kan chim mi CNF CNA ah hin kannih CDF timi le mino hna rawn lei in PDF a timi hna training thonghra hlei kan rak pek hna. Cu ve bantukin annih he khan hmunkhat tein khan ral hi kan dohṭi. Kannih Chin State chungah myone pakua um ah pasarih cu CNA nih cuka cun kan va um ti ral kan dohṭi. Cucu Kawl ralhrang nih a zeitik hmanh nih a duh lo caah ni khat cu hihi a kan ṭhuat te lai timi hi cu kan i ruat cia cu si ko. Ralhrang kong kan ruat tikah thong hnih kum 20 le kum khat kum khat chung le atu a lon ciami thong hnih kum le 20 le kum hnih chung kan zoh tikah thong hnih khat tanglei in tampi an ra. Nihin ah thong hnih kum 20 le kum hnih hi cu kha lio bantuk si ti lo tikah zeidah te lai vanlawng nih a hman lai kan timi si. Tin tein thong hnih kum 20 le kum hnih kum dih lai November December hrawng Hakha Lungkharang Timit hrawnghrang pakhat chung voi hnih bak kan kah lio kha vanlawng kan hman hnawh. Kan ruat ning te kha si ko. Atu kum thar mi hna kum thar Christmas tiin nuam tein an hman lio ah January ni khat ni Thantlang peng CDF umnak a kan kah hoi. Kan zoh tikah Min Aung Hlaing hi a donghnak tiang a kal te lai. Tiang a a himnak um lo. A pahnihnak ah Vawcungpi nih recognize a kan tuah nak hnga ding le nainganye trip a kawlnak ding caah kum ma caah cun kum biapi tukin a chiahmi si. Hi cia bang election timi ရွေးကောက်ပွဲ kha tuah aa timmi cu si. Cu ruangah cu hlan i CDF an umnak CDF an hrinnak tu kan Camp Victoria pi hi Chin dothlennak khualipi ka ti ahcun ka palh lai lo. Dothlennak khualipi dang ah kannih Chinland chungah um lo, chungah um lo. Cu hlei ah CDF training tam tak kan rak peknak. Hi hi CDF a zuahtu dothlennak CDF pawl PDF pawl a pektu amah nih a ciang si tiin a bunhmi NUG he aa kawmtu CNF CNA hi ka phio lo ahcun a ngah lo ka ṭhuat lo ahcun a ngah lo tiin a rak tuahmi si ko. Asinain kan lung a dong dong hlei hlah. A zeitik hmanh nih amah nih zeitluk a kan ti hmanh ah nizan ah kan nau le panga vung thi kha pi ah an thi ve. Kum hnih chungah CNF CNA 30 renglo nunnak kan pek ṭhan. Kutte tlamtling lo zazat hma a pumi kan um fawn. Kan mipi rethei ramtang ah mi khuami ram ah an vaivuan. Cu a lak in sitter kan duh lo i cucu kan mipi zong nih tutan ah Ming Aung Hlaing aana dingmi hi an duh bak ti lo tikah kan sin ah an ṭang i dothlennak nihin ni tiang ah CNF CNA nih cun kan mipi kan biaknak lei siseh ramchung ramleng kan mipi tazang he dothlennak kan tuah khawhmi tu si. Kan teinak ding ahcun kan mipi kan miphun cungah hi tampi aa hngat. Ni Khrihfami kan si za ah 80 Khrihfa biak dothlennak ah biaknak lei chawleva tampi na kan bawmh. A bu in siseh, a mimal in siseh, kan dothlennak thazaang hi hlan lio bantuk kan si hrimhrim ti lo. Kan kal kho. Kan mipi ruangah hitin kan kal kho mi si. Cucaah mipi nih miphun le ram caah rian kan in khinhmi, rian na ngeimi, kan mipi hitin siseh, zalonnak hitin siseh ti na ruat tawnmi siter khawhnak ding caah le CNF CNA nih kan duhmi mipi caah hitin siseh ti kan duhmi aa vun khat i aa vun tong tikah dothlennak a ra chuak lai. Kum hnih chung hi tluk i ralhrang hi kan doh khawhmi si. Kan sifak kan ti maw a fak lo. Hi miphun kan tlawm. Asinain a dang hriamtlai bu nganmi pawl bantuk Pathian umpinak he kan doh khawh ve. A dang ai pawl Kawlrawn sinah a hmanmi hriam vialte hi a kan hman hnawh dih ve. Asinain a kan tei maw? A kan tei lo. Ka ti kho ko. Ngakchia simi cu kan ram ah si ve tikah kan mipi tu hi an rethei. Ralzam dirhmun zong tampi an um. Kha zong kha kan theihthiam ve ko. Asinain kan mipi an lungdong maw dong hlah. Tutan thlennak hi cu a dongnak si cang seh CNF nih kan ti. A dongnak kan timi cu kan duhmi kan hmuh hlan tiang hi khua hi ram kan ram ten kan chuah tak lai lo. Miphun kan zam tak lai lo. Nizan vanlawng ra thlak CNF CNA khatalei ral ah kan pel maw kan pel bak hlah. Kan le an vung ruak an hmuh tikah kan nau le an hmai zong ngam si lo. An thin hung dih. Vanlawng nih a kan thlak ṭung, kan nih kan kah khawh ṭung lo. Hitin maw kan um lai a timi zong zazat. Cucu zeidah a si? An thin hung dih. Hi hna nau le an hawile hna an thi tikah zeitluk dah an thinlung a ṭhawn deuh le an lungfak ti kha theih khawh a si. Cucaah hi kan duhthlennak hi kan chim cio bangin tutan hi cu a donglak si cang seh kan ti bantuk si. Kan Camp Victoria khat khat si sual seh law. A zeitik hmanh ah hnu ah kan kir lai lo. A chung ah kan pil lawlaw lai. Kan ti cangmi si. Cu tin cun bia kan khiah ciami si. Cucaah kan mipi zong nih rak kan zoh sawsawh hlah. Kan Khrihfabu zong nih rak kan zoh sawsawh hlah. Let treat prekal in kan thi kan lo nan theih. Nizan ah kan khenhpi dothlennak khualipi ralhrang nih khatin a vun tuahmi cu kan ram kan miphun history siseh Chin miphun si ko mi mipi si ko mi siseh zeitik hmanh ah rak philh hau law philh khawh zong si lo. Hihi kan tefa chan tiangah a tang ding si le tamai lung he kan i dilnak si. Kan lung dong hrimhrim hlah seh. Kan lung dong ve lo. Thazang thar tu hi i lak ko usih. Zeitik hmanh hi hi hnulei chil khawh si ti lo tik. Tutan ah hi kan a kan zotu, a kan zoh lotu ram kan ve ko, Chin miphun ka si ve ko, Chin miphun zalawnnak kan ka duh ve ko, ai timi kan miphun hawi, kan mipi, kan nu le kan pa hna ngol hlah usih, thazaang thar i lak ko usih. Thong hi kum le kum kum thar hi thazaang thar kan i laknak kum siseh. CNF CNA nih thong hi kum 23 hi CNA fak deuh in cakter kan duh. Cucu kan au aw si. Tukum chung hi miphun ralkap tha ten kan ser lawlaw lai. Ralhrang hi kan tei lai. Tei lu hlan tiang kan kal lai. Kan ti caah ramchung ramleng kan rian ṭuan ṭi hoi hna he meeting kan ṭhut lai. Kum khat ah dollar ting 20 le ting ah mipi sinin ngah ko ding ah kan i zuam lai. Kum khat ah dollar ting 20 ting 20 le ting ah hi hi mipi sinin kan ngah khawh ahcun kan duhmi kan tlamtlingter hrimhrim lai timi zumnak kan ngei. Khakha aho paoh Chin miphun si ko mi nih nan thinlung ah kan chiah piak u law tutan ah thian thei bu tein thlacam bu tein hi ka tling hlan lio tiang rian nan ngeimi kha fak deuh in khan atlet in khan rak i chap te u law timi nawl kan duh fawn hna. Nihin rian nan ṭuanmi phaisa na kan pekmi hi na kan bawmmi zong si lo. Nan rian bak a si. Hika kanmah Shedan ah ralram ah kan kah lai. Nannih nih a hnulei na kan dirkamh lai. Zeidah cucu kan tei lai lo. Pathian nih a umpimi CNF CNA Pathian a theihmi Chin miphun kan si. Tete ka chim cang kha. A voi khat a vanlawng a rami kha kan khenpi ah he puak sual selaw kan dawh lai. Asinain vancung ah puak. Vancung ah puak ti hnu ah kanmah kha kan i fimtom bam dih. Cu ahcun Pathian a kan umpi hrimhrim timi kan i theinak si. Tete kan i ngeimi si. Pathian umpi ko ahcun kan tei lai lo. Asinain Pathian a kan umpi ko ṭung i kan mipi nih kan ṭuan lo ahcun a zeitik hmanh ai thluachuak a ngah hlei ding khi si lo. Kan ṭuannak cungah Pathian nih cu thluachuah a let in a kan pek. Pathian i sermi, Pathian hrinmi, Pathian a biami kan miphun, kan ralkap an thi an lo, thisen a chuak. Zeirung ah thisen a chuak? Kannih cu dama taya in taipawi ral a domi kan si. Admah kha kan domi cu si. Dama nih Adama kha a tei lo phung si lo. Dama tiin khan a hman taya lei in dir in kan tuan chung Pathian kan sin a tang. Tuan lo kan um ahcun hi mei aung hlai hi tha a cak hoi sual lai. Cucaah kan tei cang lai ti lawng khi si lo. Kan tei cang lai nak ding ah kan tei khawhnak ding ahcun kanmah nih fak piin lungrual tein rianṭuan ti khi kan sawh kha na kan hmuh dih cang, na kan thei dih cang. Tikah a zei paoh va si seh-law na miphun hawi hna nan lungdong hlah seh. Hi thazaang thar kan i lak seh. Dothlennak caah tiin thisen chuak in rian na ṭuannak a thianghlimmi na chaw le va rak kan pek. Pathian nih a sian tuk a sian tuk ko ti kan zumh. Um sawsawh ding si lo. Miphun dang hmai ah sungtlak ding kan duh bak lo. Hi miphun hor chungah thlak ding kan duh lo. Hi kan ram hi Pathian nih a kan pekmi ram a si kan ti. Cucu kanmah nih kan veng a hau. Kan humhim a hau. Zalon timi hi Pathian nih an pek ciami si. Ziah kan ngah khawh lai lo. Ngah khawhnak ding ahcun nang le kei cungah rian hi kan ngei. Ca tukum cu nan theih cia bantukin ralhrang hi a hrang deuh lai tikah kanmah zong nih ral lei thazaang kan ṭhawnter deuh hau. A dang politic nga je tungtat lem ding dong khi a si lo. Nei Aung Hlaing ralhrang hi kan tei lo hmanh ah dusan a tha kan zorter lai, kan zorter lai. Cu hnu teinak kha kan hmuh lai. A cu lawng ah hi Min Aung Hlaing hi Kawlram kan ram politic chung i ralkap timi ring hi nam ti hlah seh. A cu lawnglawng ah kan duhmi federal democracy hi kan hmuh khawh lai kan ti caah nihin ah kan doh pengmi si. Chukhat nih hi tin doh peng hi zeidah a phi chuak lai an ti. A phi chuak khawhnak dingah tin NCA sign kan thut le kan i ceih cang, kan i ruat cang. Kum nga kum ruk chung zeihmanh a chuak lo. Cu a chuak lo caah cun kaw CNF CNA nih NUG he hnatlaknak kan ngei le NCA timi နိုင်ငံရေးဆွေးနွေးပွဲ kan chuak cu. Nihin ah နိုင်ငံရေးဆွေးနွေးပွဲ tin a ဆွေးနွေးlu pawl khi zo kan chuak pi. နယ်ခြားစောင့်တပ် ပြည်သူ့စစ် nan ṭuan ko lai. Te hna an ti salam. Zo ko. Cucu kan duh hrimhrim lo. Miphun IO in a dirhmi miphun ralkap tin ral dohmi CNF CNA khakha a zei hmanh kan duh ding duh zong duh lo mipi zong nan duh pi ding si lo. Cheukhat nih ရွေးကောက်ပွဲ te hi lut i anmah chungah va lut i lusa te nih kan thleng lai an ti tawn. A si hrimhrim lo. Kan i chawn cang cu. Kan i chim cang cu. An thinlung kan thei dih cang cu. Kawl ralkap he kum nga kum ruk chung kan i chawn cu ta. Ahodah a chawn a chawnmi dang an um. CNF CNA kan i chawn. A nga lo kan ti caah thazaang ngei lo bu tein ngam te he NUG he hnatlaknak kan ngei le a dang hriamtlai bu pawl he ṭang ti i thazaang thar kan lak in kan donak si cu. Cucu kan mipi nih kan i timhmi khi an duh ve caah thazaang a kan pek. Tete zo ko a kan tei maw a kan tei nai sai lo. Atu kan pastor nih chim kha a tanglei in cun an rak kho ti lo tuk. Ka chim cang. Thong ni kum le kum khat a tanglei cu fak ning kan i thuat. Thong ni kum le le hnih tu tikah a tanglei i donak hi a zor deuh. Vanlawng khi a hman. Tu kum thar hi cun vanlawng a bochan deuh. Ram pakhat ah ပြည်တွင်းစစ် ah vanlawng a hman cang ahcun a tai mi ping ah a ralkap a ngei ti lo, a thazaang a der ti cu a fiang. Hi nak ding cu a ngei ahcun nuclear lawng a tang. Line tlau rua e. Chuak ṭhan ko la chikat te. Line tlau. Na aw. Tan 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 karlak ah tan karlak van chim ta ka duhmi nan rak zel ah khan minung tampi nih na man rawnmi kha bulhnak tuarpinak na man na man thawhmi kha an rak lut dih ko. 443 904 6251 zong kha kan hman ko. 251 465 7171 zong kha kuat khawh si ko. A pahnih khan active ko. Le tampi tu hi na rak rawn minung 70 liang nih tu hi na kut na man samh cang i thazaang tampi lungrual ṭanrualnak i tuarpinak thazaang na man chuahmi cungah kan lawm tuk hnu deuh ah kan van thanh te ko lai. Se. Siselaw Pu Thet kha a line kha tlawmte kan van hngah ta hau theo la le Pu Thet kan on thei ahcun cikhat te kha na line kha van that der deuh ta law ka lak ah ka sung sung nih hla van kan sak piak ta selaw cu khawh cun kan van peh ṭhan hna lai i Pu Thet zong a line kha van ṭha ṭhan ko lai le kan van peh ṭhan hna lai biahalnak tete zong kha kan herhmi tiang kha kan van neih te lai i mipi pawl zong nih lungsau in kan hngak law sung sung nih hla fung khan van kan sak piak ta selaw sung sung zaangfah tein nangmah caan van siseh. Ka lawm. Hlasaknak caan ṭha ka petu ka Pathian ka thangṭhat. Caan caan ah ka sak dingmi hla cu ruah riangmang ah timi kha si lai i phuahtu hi Phun Lian Cung si. Cung chin mang bawi run kan cuan law kan phun tling in lungfak in cung fino borai sinah na dawtmi phun hna kan hramnak khuasa ruangmang ko cang. Zu le va bang leng dawval ṭha tampi ar bang an vai. Capar thirhri ngeinak thawng hal lungfah mitthli rial bang zu tluang thuk sin fadawt na lungpur maw zadom khawh lo cang si vang hi khuachua hau nar hmel mu kut lei an ka biak le ton can nan kam hoi sin tal rau thla in vun i khir tawn u law. Chinram le miphun dawt ruangah kan unau hna Siangthuan he tlaitlang kei ṭial bang nan hrang Ramrian ahcun sirsen vantlang ti um lo e nan ti. Fingrei calai hngak in sia ruah tuar bang ramṭek nan tuar. Capar thirhri ngeinak thawng hal lungfah mitthli rial bang zu tluang thuk sin fadawt na lungput maw zadom khawh lo cang si vang hin khuachua hau nar hmel mu kut lei an ka biak li ton can nan kam hoi sin tal rau thla in vun i khir tawn u law. Semnak run uk le maw ka nu zingnu thawngin. Kan ṭahnak mitthli hul nih um te lai. Kan numpam har le kan thisen luan tiang kan hramnak hi ram luatnak le meiceu ah cang seh ti kan ruahchan. Capar thirhri ngeihnak thawngah lungfah mitthli rial bang zu tluang thuk chin fadawt na lungpu maw zadom khawh lo cang si vang hi. Kut lei an ka biak le tawn chan nan kum hoi sin ta rau thla in vun i khir tawn u law nan kum hoi sin ta rau thla in vun i khir tawn u law. Ka lawm. Sung sung kan i lawm tuk. Si tuzan cu kan miphun nih hin zeithil kan ton poah ah kan tonmi hoih in bia i ruah thiam zong hi kan hau, i zoh thiam zong kan hau, le ṭhitum puai kan kal ahcun ṭhitum thuam ṭhitum puai kal thuam in kan i thuam a hau i kan biachim kan holh rel zong kha ai ṭhi ummi hna midang cio i ai tlak ning khan i thil thuam zong i hruk a hau. Bia vai ruahmi zong khi kha lei hoih khan bia vai ruah a hau. Ngaihchiatnak in kan kal ahcun kha bantukin bia kan i ruahmi zong kha kha bantuk lei hoih in kan i ruah a haumi si. Cucu minung kan sinak ah kha bantuk tete kha a hmun le hma le a caan hi kan zoh thiam ngai a hau. Tuzaan bantuk ah hin kan mipi hna siseh aho kan si poah ah cucu te kha kha te zeitin khatin ti bantuk i question i hal caan le inquiry i tuah caan le investigate i tuah caan le a herh lem lomi ceih caan kha a si lo. A caan a um ve. Cucaah cun tuzaan ah hin kan mipi zong nih a zoh zia, a ceihphai zia, holh rel zia zong hi thiam i zuam cio hna usih ti zong kha kan sawm pah hna. I ka han a caan kan lakah ka han kan pa pakhat simi kan u kan bochanmi Reverend Thomas Tialuk ka van sawm lai i anih cu a thei lo kan um lo caah introduction zong ka tuah liam lai lo. Bia he hla he kan miphun ah kan pa cen a kan dirpiakmi si a lungput vialte hi a hla a lang dihmi si kan miphun nih kan dihlak in kan i hrawmmi a si. Amah nih tuzaan ah a kan telpi khawh caah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei i tuzaan ah amah nih caan tawi hika vau ruangah caan a van hmannak caan a si lai i toidornak he ka van in sawm nangmah caan siseh. Na aw a pit le zaangfah tein van ong ta law. Nga maw? Si tha cang. Lawmnak chim cawk lo ka nei. Kanmah lei zing si caah tuzing hi ta bantuk tein vaurawng hmangin kan miphun pi sinah thazaang i peknak le hi ta bantuk tein bia ruahnak caan ṭha kan petu kan Pathian si caah hmasa bik ah hi bantuk caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Vaurawng hi rianṭuannak hi ka upatmi rianṭuannak a si. Vaurawng rianṭuannak zong Bawipa nih thluachuah pe ko seh. A bikin tuzing ah keimah zong kan ram dothlennak le kan ram caah rianṭuan cuahmah lio ah a nung rihmi ka si i kan ram caah thlacam kho dirhmun ka dir i a herhnak ka zawn ah a pe kho dirhmun ka dir i a herhnak ka zawn ah thazaang pe kho dirhmun ah ka dir i ka nun Bawipa nih a ka zuah hi ka lawm tuk i ka Pathian min ka thangṭhat. Zahan ah Thantlang operation he pehtlai in na kan telpi lai an ti tikah keimah zong ka lawm ngai i ruahlo piin zahan ah hi thil kan ton tikah Victoria ah thihnak lonak le zatlak le puicing kan ti ko lai hi kan ton ruangah tuzing ah phundang in Victoria lei hmai kan vun hoih ṭhan i zahan ah thi thil kan ton le cangka ka thinlung ah chuak tukmi cu biaceihtu 19 chung i Levi mipa nih a nu chun Bethlehem ah a va lak i a rak kir lei ah Gibeah khua ah a va riak i cu an riah zan ah Gibeah khuami vialte nih a nupi an sualpi i thaizing khua dei tik a nupi kha tho kho lo um tikah a foinak kan ti ahcun kha a nupi sa kha a caan a caan i kha lio caan i a lung aa rual ti lomi aa ṭhenṭhekmi ai dokalh cuahmahmi Israel phun 12 kha a nupi sa kha kua hna tikah Israel miphun nih Levi mipa a nupi sapi kha an i put i an zoh tikah oh zei thil hen kan ton Israel mi hna Egypt sal in kan chuah hnu in hi thil ra ngai kan ton bal lo maw Israel miphun pi hna Hmunkhat te ah i funtom u selaw, i ceihṭi tuah u selaw, ruatṭi tuah hna u sih an ti i ai ṭhenṭhenmi vialte ai do kal cuahmah mi Israel miphunpi Levi mipa a nu chun sa nih an lung a funtom hna i mi pakhat bantukin an dir i ral an do ṭi ee ti bantukin nihin ni a liam ciami caan ah kan fanu kan fapa tampi nun an pek lu an pek kut an pek ke an pek kha phin a zahan ah Victoria camp ah kan ram dirkamtu kan suttung panga kiak kan arfi panga a ṭil thong kan thei le cangka in thla kan cam kan minung sinak in kan biathli luang maw ka miphun hoi hna Chin miphun vialte nihin ni kan tonmi thihnak le lonak khi kan ṭah tiang lawng si loin Chin miphun lungrual lo in kan musual maw? Kan lung kan rual lo ahcun kan lungfun tomtu thisen ah siselaw nunnak ah siselaw a ṭangṭi kho ti lomi mi pakhat bantukin a kan funtomtu a cang selaw Culong siloin nihin ni ah ral lei ṭang in bia a chim cuahmah mi ral lei ṭang in nun a hmang cuahmah mi zong miphun lei ṭantertu thihnak le thisen a cang seh ti hi kan thlacamnak a si. Maw ka miphun hawi vialte hna Zawng parthei kan lo sual la ti hi ka phang tuk. A tuanbia tampi ka kal tak lai. Nehemiah Persia siangpahrang inn nuam ah thla tla ti lo. Na khua rawk die, Jerusalem rawk die. A tung vialte mei nih kang die, hauka vialte rawk die timi thawngpang a theih tikah zan zong ah hngilh kho lo ti roro lo Pathian sin thla cam. A miphun tuarinnak ah a miphun retheihnak hrawm dingin Jerusalem a kal. Lungrual te meeting an tuah i tho usih law sa hna usih an ti i lungrual tein a rawkmi Jerusalem an rem lio te ah khan tuchan holh i kan ton cuahmah mi thil he pehtlai tuchan holh in ka chim ahcun dalan pathum an um ve. Dalan pathum cu Sanballat le Tobia le Khesum kha an si. Hawi nu lungrual tein kan thi zong kan nun zong ah tiin hmunkhat te ah thazaang an chuah hmunkhat te lungrual tein Jerusalem an rem cuahmah lio ah Sanballat Khesum Tobia nih cun hi thil nan tuahmi hi siangpahrang man nan doh an ti le hawi sin lungrual loin Jerusalem a remmi leikap kha he zeitin kan doh khawh lai zeitin an tha kan chiatter khawh hna lai tiin aa zuammi pathum Sanballat le Tobia le Khesum nihin ni kan ram ah kan ram kan sersiam lai kan ram kan tunmer lai kan ti cuahmah lio ah Hi hna pathum nun hi a neimi kan musul la maw ti hi ka phang tuk. Maw ka miphun hawi vialte Jesuh bia bia kan cah hna. Nihin ni kan tonmi thil, nihin ni kan mitthli, nihin ni kan nunnak hi liam sawhsawh liam loin hmunkhat te ah a rawkmi remti ding in tho usih law sa usih tiin lungrualnak tlang ah kan dirter tu cang seh ti ka duh tuk. Dawtmi hna, zohhmanh minung tampi hna nih nihin ni ah an aw an ka in bia tampi a chuak. A ngaite kan ti ahcun kannih cu Khrihfa kan si ral tu ding kan si lo an ti. Kannih hi tu hi Lai miphun hi ral tu ding in kan i thawh lo. A ngaite kan ti cu Jerusalem an rak rem lio ah khan Jerusalem rem duh loin ral lei a ṭangmi hna nih he an rak doh hna caah khatalei an ke lei kut in a rawkmi vampang an rem. Khatalei kut in an hriamnam an vainam an i put i an i veng chih. Ral an tuk chih, khatalei an rem, khatalei an tuk chih. Maw ka miphun hna, khatalei kut in kan rem lai, khatalei kut in kan i veng lai, a kan tumi vialte kha nihin ni kan tuk ve lai. Khatalei kut in kan rem lai, khatalei kan i veng lai, khatalei kut in kan sak lai, khatalei in kan tuk ve lai. Kha caan a kan dir lio te si caah kan ram kan miphun caah a tuan i kan ram kan miphun caah a rethei kan ram kan miphun caah a pe khomi hna dirhmun a kan dir lo zong ah hin thatchiat dang le a dotu cu si hrimhrim hlah usih. Jesuh min biacah kan duh hna. Maw CNA, maw CDF, kan pasal tha, kan nusal tha vialte, Jesuh min in upatnak kan pek dih hna. Nanmah nan um i kan hil kho hi. Nanmah nan um i kan tarnu kan tarpa an miku thaw hi. Nanmah nih kan kihkam hlah u law nihin ni ah zan kan hil kho lai lo hi. Rawl thawthaw kan ei kho lai lo hi. Nan lungnong hrimhrim hlah seh. Maw ram chung ram leng ummi kan miphun hoi vialte hna. Hoi nih kan ram damnak ding ca lu an pek i hoi nih kan ram damnak ding ca kut an pek lio ah nihin ni ah Haman nih Esther hi siangpahrang ṭhutdan in na ṭhut ni aw kan miphun ca Bawipa nih an ṭhuttermi a si ko lai dakaw a ti bantukin nihin ni ah ramleng ah ram thumnak ah a ṭhu dirmi fanu fapa vialte hna song Hi kan ton dingmi hi Bawipa nih a theih caah kan ram kilkamtu ding ah Bawipa nih an chiahmi lawng te nan si. Nan kut rak sam deuh u. Culawng si lo. Nihin ni ah maw thlacamtu vialte nan lungdong rih hlah seh rak cam rih u. Culawng si lo. Maw pasal ṭha hna ram dawtu vialte dawtmi nu le pa le innchungkhar sin hmanh ah ṭhutdir kho loin mi kut thaw tein it kho loin ram kilkamtu vialte nan thazaang chuah rih u. A rau lai lo, Bawipa nih kan zaangfah lai. A rau hlan ah kan mitthli a hul lai. A rau hlan ah lawmhnak pangpar kan tlanṭi hna lai. Atu lio te lungrual caan a si. Kan tonmi thil vialte hi kan lungrual tertu le a kan funtomtu a cang ko seh timi kha Jesuh min biacah kan duh hna. Ka lawm tuk Bawipa nih son in pe hna seh. Amen. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk si. A si ahcun kan caan van i tet pah ko nain update kha van tuah lo awk a ṭha lai lo i ka hin Dr. Bawi le Pu Thawng ka van sawm hna lai. Update kan van tuah ta lai. Update kan van tuah khawh in Pu Ṭhet sinah khan cun a tang rihmi Pu Ṭhet sin in peh dingmi kan van peh hna lai i update tu kha rianrang deuh in tuah piak khawh van kan zuam ding in ka van in sawm hna. Oh. ah khan Dr. Bawi kha na van rel tikah khan rianrang tuk na rel lo khan a tam ngai le mak kha an khua le vei pawl kha a van rawn piak pawl kha kan cawh polh dih sual la le kha ral ding deuh in van rel tuah law keimah zong ngaih khawh ka van i zuam lai i ka van chep te la aw nel hna law. Oh, se ve ya. Ka ka rel cawk rih la lo le ve khan kan record tu ka tuah mi um lama ka ka van rel la le a tial ka tial man ti lo ka tial la ka kan tial man bak lo le tu zong khan nak ron cho ma le computer chung han a lo lengmang ai thial lengmang le kha kha kan van doi kho ti lo le tin ka van rel lai atu hnu bik tunai phone ka chawn mi kha ka phil suala Thualam ngun ngun ceu cung kha dor zanga tuarpinak ca ti na man ruan mi cung kan rom tuk kha bia tu kha van lut ma lio se kha kha le ka van chim hmasa cun ka hin ka van chim thluahmah ko lai le van van si sung dora 50 Thawng Tha Hnin Houston le Sina Sui Ngun Tial nizan ni hika kan mah i ai thi ummi ten si le hi zanga atu tuarpinak ca khan dora zanga Houston ummi an si an van rawn Thawng Tha Hnin Thualam Biak Lian dora 100 Ral Uk Lulpilung dora 100 Biak Za Thang Congthia 50 Timote Tin Kham dora 100 James Ceu Bik 150 Ki Oi 100 Duh Hmung 50 Lal Van Din Cung dora 50 Thawng Tling dora 100 Bawi Hnem 100 Thirkam Hran Hring 100 Chahlei Cung Fungkah 100 Biak Lian Ceu min in rak lutmi Kap Hlun si tinam asi dollar 500 kan lawm tuk 500 man thomi cu a sunglawi tuk kan lawm tuk. Sai Sung ti si dollar 100 kan i palh sual si le comment ah khan man tial lo kan man in kan man in kan man rem than la. Pu Ceu Peng Hriphi dollar 100 not but not but not I but Christ timi keimah ka si lo Khrih a si e timi min hin a rak lutmi um le 150 Ngun Bawi Thawng 100 Van Nun Cung 100 Al Cung Bungkhua 100 Khin Mawng Za Thang Lungtar 50 Bawi Thawng 300 Ling Nine Family 200 Sang Thang 50 Luang Za Iap Hriang Khan 100 Van Tha Cung Nani Boltak 150 Zung Hlei Van Van Iang min rak lutmi dollar 200 Zung Hlei thawhmi si. Reverend Paupi hika kan mah inn pa te si Reverend Paupi Ka innchungkhar nih zahnih cun kan pi Sui Doi Mercy Pi nih Esther Pi nih dollar 100 direct te 300 Biak Dim dollar 100 Run Romario Ruth sinin dollar 100 le cun Ruth Family Japan ummi sin dollar 100 le a pahnih fana zahnih nan rak ruan mi kha ci Japan zong nih nan bulnak nan kuat nak si kan i lawm tuk. Dawt Ceu 100 Van Biak Chawn 200 Zangkung Zephai 100 Ram Ceu 200 Cherry Ta Cang 100 Ngun Fam 100 Siang Van Bawi Hrin Van Bai 100 Chan Peng Lian 200 Cung Bawi Thawng 100 Ngun Hei 100 Bawi Ceu Hriang Khan 100 Thawngpi Nu Collection 200 i Texas Midland ummi Kalay thil kan zuar piak tu si ani van thawh lengmang ve mi si Vaurawng ah hin dollar 200 Uk Cin Thang family 100 Thalin 100 Ruth Sui 100 Ceu Ling Chum Cin Khua 100 Tluang Lian Thawng 100 Dawt Thang Hakha Khuathar 100 Chan Lian Mual Cin kaza nih na thawhmi kha a rak lut cang ko. Thlantlang operation ca na thawhmi kha a lut. Cucun tuzan ah hi tuarpinak ca ti zahnih na thawhmi zong rak lut ṭhiamṭhiam. Kan i lawm tuk. Zacung 50 cun ram sorry Ramthawng si Zacung min rak lutmi Ramthawng Tlangrua 50 Phunmang Tlangrua 100 Khuathang 100 Sung Iang 50 Steven Salai Cung Nawl Steven C Nawl ti rak lut i Salai Cung Nawl 100 si ti man ka van tial mi ka ka thlau sual cun Sui Par min rak lut i Al Shaddai Group Dallas Dallas Texas Louisville ummi thlacam bu an si i hi dollar 500 an si ani hi Thantlang operation ca kan si an hi thlacam bu nih hin an van thawh lengmang ve kan i lawm tuk. Reverend Thawng Ling Mual Hlun dollar 200 Pu Ceu Ceu Uk Ceu Uk 150 kai palh si le ka van rem than te la Van Biak Sang 40 Van Cung Hmun Ruakhua 100 Rem Hei Cin zahani a lut kho lo request nan tuah mi kha na van phawh than cang in van send cang in 100 a rak lut Rem Hei Cin Washington um mi kha cun Van Van Cung Nung 100 Lai Uk Thang 100 Pu Van Kam Hakha Khuathar dollar 200 Thomas Hu 50 Thatin Lian Belhar 100 David Kam dollar 100 Phun Cung dollar 100 Helen Boy 50 Van Duh Lian Thau dollar 100 Thalei Sung Thalei Sang Hmun Hal dollar 100 Biak Chin James Cung Lian Thang family Ruakhua si dollar 300 Biak Chin a rak lut ko na kuat mi kha Bawi Sung 150 Biak Hlei Salen dollar 200 Ca Sang dollar 500 Ca Sang dollar 500 rak lut kan lawm tuk. Lalbik Saika 100 Phun Ceu Iowa ummi kha Iowa ummi van thawh lengmang mi si Phun Ceu 100 Cung Thang Mangvel Ceu si dollar 100 Cung Thang 100 Biak Rem 100 Sang Thum Phai Phai Texas ummi si dollar 500 Ngun Nei Mawi 100 Ngun Thang Ngun Lian Thang Hriphi 100 Rung Lian min in a lutmi Salai Tial Hnin Thang Salai Tial Hnin Thang Aw 50 Salai Biak Cawi Sang Tanphu khua 100, Ngun Chum 100, Ngun Ṭial Thalian Hmung 100, Salai Van Peng Lian Vanzang 100, Bawi Uk 100, Luang Kio 100, Ni Lung Sang Lungrang 250, Thang Lian 100, Romeo Van Lian Thawng 100, Sang Lian Thu Thang Zang 100, Biak Lian Ceu min in kan Tuan Thawng Lunghau khua si Biak Lian Ceu min rak lutmi 100, Bawi Tliang Lunghnam 100, Van Sang 50, Lai Ro Mang Lai Rong Mang 50, Sui Lian Thang 150, Tial Cung Mang 100, Ni Thawn 100, Than Cung sorry Lian Ceu Ralpel 100, Cung Hu 100, Stephen H Mang 50. Ka vial kha ka van record khawh mi si a tampi rih ka rel cawk lo pa thawng nih khan a tang na van kho hnga maw? Ah vei ah na rel ning le ka sin ni van rel ding mi hi a buai ngai le a cung in ka van ot ve la lai thuat mi vai thuat ko so rian a dongnak a dongnak lei kha man ot lo a dongnak ka van ot la va ngai va ngai ve ko lo oh a dongnak lei ka van van ngai ko lo ah Bawi Sinung 100, Yang Cin 100, Ukling 50, Peter Cung 100, Cung Nawl 100, Sui Meng Tial 100, Ceu Lian 100, Ceu Hmung 100, Khuasang 100, Biak Zakulh 50, Ngun Mang 100, uh, uh, mai not I but Chris ti si i 500 na van rel dak maw? Tawk Ceu 100, Biak Dim 100, Lekki Khun 100, Tial Lian Lung 100, Richard Nunuk 200, Dawt Hmung 100, Hu Tum 100, Biak Sui 100, Ram Za Hup 100, Sui Sui Hlah 50, Ro Lian 100, Khin Mawng 100, Henry Za Ceu 100, Ceu El Thawng 100, Lal Sang Hmun 100, Tha Thawng 100, Za Bik 200, Van Dawt 100, Mang H Zing 150, Cung Cung 100, Duh Cung 200, Lian Mang 200, Cung Thang 100, Ni Thang 100, Saw Bik 100, Lal Ar Thang 100, Rung Hnin 500, Van Uk 500, Lal Sung 100, Delhi El Nir ti si a min ka van rel thiam do le men lai 100, Tial Khan 100, Ni To 100, Ekhia 150, Numeng 50, Cuai Tial 200, Hun Hun Hiar Hiar 100, Van Hum 100, Zaṭhio Ling Zaṭhio Ling hi hripi si. Avang kun te ka van hmuh 1000 an rawn. Van Lal 100, Khamh Thang 100, Thong Thong Cut 100, Bawi Cung Nung 100, Hlei Thang 50. Na relnak ka ton ahcun van van chim te aw, Dr. Bawi. Na relnak kha ka ton kho maw, Dr. Bawi? Sa Bawi. Van rel ko rih, na ton rih rua lo. Okay, okay. Ah, ka van rel ṭhan lam mu. Ah, Bawi Cung Nung kha ka van rel cang. Hlei Thang 50, Peng Thawng 100, Cung Cem 100, Dawt Cung 100, Bawi Thang 100, Ram Ṭhio 100, Mang Van 150, Ling Mawng 100, Zai Thluai 100, Khen Chum 100, Nawl Bik 100, Ngun Khar 50, Ziang Thluai 50, Van Hlei Thang 100, Thawng Bawi 100, Awng Tin 100, Awng Cin 150, Za Cung Ling 200, Dawt Dawt 100, Ṭial Thang 100, Hmun Khar 100, Ni Dim 50, Cung Hu 100, Than Cung 100, Steven Mang. Ah, si ai ton cang oh. Okay, mah khan pakhat te hika te hin bang hak tau law zangfah tein van tuah lio ah van remh ta. Rolian min in i Rolian Reverend Thomas Tialuk thawhmi si lai. Ro Rolian min rak rak rawn i Reverend Thomas Tialuk nih a thawhmi si lai tiah Rolian nih a van rawn piakmi si. Hika ah kan Reverend Thomas Tialuk nih 100 an thawh. Cun ka van zoh ta rih lai i chikkhat te le sui zemen a pawl kan rel ko la. Cun ka van zoh ka hika ah kan van hrel sualmi um ping pang sual ah si vei ah a tam ngai le a tam ngai tikah khan kan pahnih kan bawm ko nain Dr. Boy he hin kan bawm ko nain kan ti khawh lo deuh mi tete um ko lai. Le hika hin nan ca nan rak kan kuat mi tete kha kan rak zoh chih lai i tining te khan mi cazin ah chiahpiak khawh kan rak zuam ṭhan hna lai. Remh khawh kan van zuam ko lai ti te kha ka van chim ta duh. A ruah zia rak kan thiam ko. Caan nih a kan det khot caah a bei ah van tawrel kha van har ngai tam ngai caah khan ti te kha ka van lawmh ta duh. Ka han ka van chap duh mi ka han David Ong Khin le Ni Moi chin dollar 100 cucun ka hin Mang Cung Lian Hniarlawn Mang Cung Lian dollar 200 kha cucun Sihmuh Zamang Lian Mang min in rak lut mi 150 cun bok Sahu Bok Kheng sin dollar 100 Phun Lian sin dollar 100 Ram Ceu sin dollar 200 cucun tunai na van rel thu lo mi tawngpal ka van chap dum cu Cung Hre Lian 100 Hluan Thang 100 Tial Thluai dollar 100 Nawl Uk 100 Van Nei Sui dollar 200 Hmunlipi LLC asi kha cu na anu ah min kan van kan van pe ton than kan van than te 100 Khuang Za Sung dollar 100 William Ramkip Thang dollar 100 Ngun Hup dollar 100 Thawng Lian Ceu dollar 100 Ceu Nawl dollar 100 Than Siang dollar 200 Sung Chin dollar 50 Cung Hu dollar 200 kha van thanh cang mi si ka ti. Cun Lian Kui dollar 200 Van Ceu dollar 50 Siang Kung dollar 100 Van Van En Lian dollar 100 Tha Iang dollar 100 Luang Za Hnin dollar 150 Van Hit dollar 100 Sui Za Men dollar 150 Ni Sang 100 Jehu Cung 50 Cung Bawi Thawng 200 Van Thi Cung Van Thawng Cung si si pangkul Mang Hliang dollar 200 Ena Ena dollar 50 Run Remaro okay mak rel cangmi kha ai no chi dak ma dollar 100 Lydia Pham Thluai Chin dollar 100 Sazul Run Thang dollar 300 Robin Lian dollar 100 adang na van rel cangmi silo ti adang dang kha cu le pakhat pakhat Nun Lian Bawi Vanzang sikhan tu ka check in dollar 1000 atu na van tuarpi nak caan aman ron le kan hrelh mi tampi la le tha deuh tein ti atu kan zel hi ki ai mah lo ngai tu hi le kan hmuh ning hi a piang pai lo le cucun a tlamtling lo nan mah zong khan man tial nan thawh mi kha cucun tha tin kan man tlem than te la le a cazin ning langhter khawh kan i zuam te la kan i palh mi tampi la rak kan ruat thiam te u ti kha ka van nawl duh hna. Si, kan lawm tuk. Plus, keimah sin zongah khan ka pa Sailo pa nih khan dollar 100 kan rak ka bulhnak caah te dollar 100 a rak lut ve keimah sinah. Kan lawm. Si, kan i lawm. Le na nan min nan thawh ko nain nan min kan chim lomi a um sual si ahcun nan thawhnak number zel nan kuatnak number ah khan text message in ka min cu cu si ka min nan chim lo a lut maw ti kha hal khawh a si kan van zoh ṭhan lai. Hrelh sual a um kho. Keimah sinah a lutmi Pi Mumu E dollar 100, Pu Ni Nawl dollar 100, Pu Hu Thang dollar 200, Pu Kio Cin dollar 200, Reverend M Thong Kam dollar 200, makha keimah sinah a lutmi an hong si. Le Zangfah ten ka khat hni ten ren nang ten ka van ten tari law na van lim ko rua zangfah ten hi lio chan te min van thlan ta lo cun Chin Yang min in a lutmi kha Pu Hrang Thuan chungkhar an si lai. Cun duh zahnih kha duh duh lian ruabuk a si lai. Cun Salai Salai Bawi Cung Thang kha Lawngtlang Van Hleih Thang Khuabung si makhate kha kan van kan van rel kan relmi kha Doctor Bawi khan kan pahnih khan kan van bawmh tikah khan a karlak khan kan van pehtonh khawh lomi um men ko lai. A ruah zia rak kan thiam hram ko law ti te kha kan van zoh ṭhan ko lai ti te kha kai lawm Pu Alec. Hello, keimah pakhat a tang rih. Hika i Ku Thong Thong pa timi Seattle i Seattle Chin Baptist Church i chairman simi nih khan keimah sinah zakhat avak avak a rak ron ṭhan i makhat i mah ti kha thawk than ka duh kai lawm. Ya, tha tuk, tha tuk kan lawm. Kan hrelh mi ti maw update tuah lio lo pu mawi update tuah ding na nei maw a lak lo ma si lo hnu deuh a caan cu ṭhan ko lai. Ka nei ka nei ka van tuah ve ta la. Eh si cun van tuah lo lo. Eh siseh. Ah Vancouver i ummi Pu Zakil Thang dollar 200, Reverend J Tial Oi kan pastor dollar 100, Pu Phun Hop Vancouver i ummi dollar 100, Salai Van Bawi Thang Pu Tawk Thang i fapa kha dollar 500 kha kha tuzan camp lei ṭhutpinak i an van thawhmi si. A rak petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Canada i a ummi mipi a rak zohtu nan dihlak hika bulhnak pe dingin kan in sawm hna timi kha ka van chap duhmi si. Ka lawm Pu Alec. Kan i lawm. Ka hin ruah lo pin Pu Van zong tuzan ah a hong chuak i a lawmh zong kan van lawm man lo tuzan cu zan phun dang deuh in kan thinlung a um caah khan Pu Van na khualtlawn lam na tluang kan i lawm tuk tuzan ruah lo pin varuang na rak ṭhu kho lunglawmhnak tampi kan nei le si kan in don ṭhan i kan caan kha voi dang hei luah deuh lo caah duh ning in kan van in chawn khen kho lo kan theithiam lo. Update ding na van nei kho ma Lo siseh atu hi ka khual lam si Saiha ka um ral ralzam in ah ka um le biachim le holh rel a har ngaingai. Si lawmh lawmh ka hau lo atu hi kanmah le kanmah i lawmh caan zong si lo kan tonmi nih hin a kan nenh tuk cio zei paoh kha ka ruah thiam ruat thiam hna usih. Siseh hika in Australia in Pu Thawng Or Salen tuarpinak ca dollar 100, Pu Cung Khualian Thangzang tuarpinak ca dollar 100, Pu Khen Kam Tikir dollar 100, Melbourne khuasa Emmanuel dollar 100, Moses Ceutu Bik Sihhmuh Phat khuasa dollar 100, Pu Ni Mang Thlantlang Phat khuasa dollar 100, Peter Chan Hei Hriphi Melbourne dollar 100, Kep Lian Thang Hriphi Melbourne dollar 100, Pu Zi Iap Thlantlang Farrawn Melbourne khuasa dollar 100, Pi Van Thluai Tum Tlangpi Phat khuasa dollar 100, Pa Mang Hlei Lian Aibur Phat khuasa dollar 100, Pi Ṭhalei Sung dollar 100. Hihi atu tiang update ka tuah khawhmi si a tampi a um rih. Kha mah vial si rih seh kai lawm tuk. Lo si kan lawm tuk kha cun. Tari pat te ka hin Ceu Thang 200 cun Zabawi Lian Thlualam 100 ka van update than ta duh. Ka philh sual lai. Ka si seh va chin chia lio law a dongh lei ah khan kan van peh than hna lai i laklawh mi dah ti lo kha cu keimah sinah atu laklawh mi hong lut mi Pu Thalian Sang dollar 100 cucun Zotung Thawngnawl ka hawipa si dollar 200. Cucu a van lut chap mi si. Le si kan i lawm, kan i lawm ko. Kan ton mi ah kan i lawm ti si loin atu bantuk thazaang kan chuah ṭimi le nan man mipi hna nih zoh sawh loin nan lungthin chawva nan van langhtermi cungah khan pakhat le pakhat kan i dirkamhnak a lang i kan i lawm. Le caan kha sau deuh tuzan cu tlawmpal te kan van sau deuh ko lai, sau deuh te zong kan van hmang ko lai. Hi puṭhet na line ṭhat ahcun puṭhet lei ah van i mer ta ṭhan u law ka hin biahal awk a neimi zong nih bia hal khawh si. Cucun amah zong a siahermi chim thlu lomi tuan deuh kha lai nih van tlak tak ca khan chim thlu lomi um si van peh khawh si la le puṭhet kan awn a theih ahcun van kan let ta law. Aw ka theih ko. Eh eh siseh. Kan i lawm tuk le tuan deuh zong kha na dih hlan deuh ah khan a hong tla i ka khan tuan deuh ah na chimmi ah khan a voi khatnak bom kha vawlei a phak hlan ah van ah a puak na ti kha kha vawlei a phak hnu i a puak dingmi kha van ah a puak a puah lonak hmun ah a puak tinak a si maw? Cucun Mizoram lei ah teh an bom a tla ve maw siloah Mizoram lei teh a va ṭhih maw an vanlawng nih India ram hna a va pal maw ti bantuk kong he pehtlai zong khan na bia ṭhing zong he khan van peh pah in caan van kan hman piak ṭhan law ti kha ka van in sawm ṭhan i na lai a ṭha ko lai i tiah kan ruahchannak kan nei. Nangmah caan van si ṭhan si law. Hello, ka lawm. Chikkhat te. Hihi nan hmuh ko lai dah. Tuta kha cuai nga ritmi si i khakha cu a hme pawl si. Tuzing ah a bom a tlanak vialte kha an va kawl i an ra putmi si. Le atu ah ka chimmi nizan ah a voikhatnak a ra i vancung ah a puakmi kha kan sin ah khan kan cungah kha ra tla seh law hi nakin thi lu zong kan tam ngai lai. Cucaah vancung ah puak lio kha kan hmuh dih. Meipi nih a ceu le cucu Pathian nih a kan umpi ee kan ti lengmang mi cu si. India ramri zong khi pakhat cu a va tla ve i tuzing kha hlan ah nazi proga khan So. Lawmpal te cu van ngang ko selaw a hong lut ṭhan ko lai aw kha tiah ruahchannak ka nei. A phiat hrimhrim. Phiat lo cu India ram chungah a lut lo cu tlawmpal a lut lo cu a nga lo. Cucu a si i khakha India cozah lei nih zeitin ah tuah te lai. Sinain kan chim tawn bantukin India cozah hi ring awk hrimhrim khi an ṭha lo. Chim ko ning law CNF CNA kan dirka bakin India Central cozah nih tha kan pek bal. Mizoram cozah te hi kan unau le pawl hi an um le hi tluk hi kan um khawnak si. Asinain India na democracy federal an timi mai mai hi cu kan nih kan tlin mi si lo. An state chung i Lupain Khuin timi hi a tlawm tuk. A zei tik hmanh nih Mizoram cozah zong cu i hngat ding khi ṭha lo. Central nih cutin a vun ti tikah nihin te kan umnak zong ralzam pung an umnak kong siseh India Central nih khin theipi lo in Kawl holh cu na le hmuh state acozah in na le hmuh tein khi um in si. State acozah hmanh nih kanmah bantuk hriam arak i tlaih ve mi MNF cozah a si lio hi kanmah he cu kan ṭha deuh. Kan mipi zong an him deuh, an zalon deuh, kanmah zong lutchuak hi cucu si tawn mi cu si. I zeipaoh siseh bumthlak hi tluk a nganmi a kan thlak hnawh nain minung 800 umnak ah a kan himtertu hi cu Pathian si ko. Kannih nih vanlawng kanak ti zong kan ngei lo. Cucu kan tete in ka chimmi cu si le atu ah kan piahmi hna bawmh hna kha cuai nga tlawmbik cuai nga cu rit lai. Hi nak ah a fak deuhmi atu hi an va cawh lio a si. Kannih cu atu i kan pastor pawl zong nih thazaang tampi a kan pek i kan hna dong vung ngam ngai. Hi kannih cu Goliath in a thazaang kha kan duh lo. David in aa tlaihmi hriam Pathian nih thluachuah a pek tikah Goliath kha a tei ko. Cucaah cucu kan i seh chin si le khatnak ah Pathian kan i tlaih. A pahnihnak ah mipi kan i tlaih. Pathian le mipi a kan umpi ahcun kan tei hrimhrim lai timi zumngannak he kan ngei lo bu tein nihin tiang ah kan dohmi cu si. Oh, cucu tlawmpal ka mun chap duhmi si le hal ding dang ha um ahcun rak kan hal ko law. Ka lawm. Siseh, biahalnak van peh tau si law, ka hawile sung in biahal herhmi nan neih sual si ahcun van hal tau law tu caan te ah hin. Dr. Van hal ta la, kima van hal ta la. Si atu i nin chu ni akan liamtak mi hna hi an konglam tlawmpal te van chim awk a ṭha maw? Anmah an min an khua ti bantuk theih chim awk a ṭhat a ṭhat awk poi lo a ṭhat ahcun ti bia kha kan fiang kan i fiang fai hna lo lo. Si si si. Ah atu i nihin ah a kan liamtakmi pawl hi tu kan ralkap pawl hi Thantlang peng an si i cun nu pakhat zong hi atu i Cobra Suilen Par kan ti ahcun kan ti si ahcun nan thei ciami si ko. Hlan lio CNA hlun a kan liamtakmi Su Paing i a fanu te kha si. Nu pakhat hi cu ramthlo nu te si le bo khat si le kan khempi ah kan hman ngaimi minung kan i bochan ngaimi mifim cathiam te si. Atu ni zan i a kan liamtakmi pawl hi Sakhan i Victoria Sakhan i tuanvo ngei pawl pali an si le pakhat hi cu Senli pa hi cu vei secho thil ṭhinak ah a lu bik cem cu a si i ani hi a nupi fale kum thar Christmas ka a ram hmanpi hna le a va thlah hna i Zawsei a va thlah hna i a rak kir hnu a thaizing ah hi thil hi a cangmi cu si. Kan van ṭhanak cu hika ummi kan family tete Christmas kum thar kan hmanpi tete pawl tahchunhnak ah keimah ka chung le zong siseh, Pumon a chung le zong siseh, an umnak lei kan thlah hnu ah a thaizing ah thil hi a vung cangmi si le cucu aw Pathian a ṭha kan ti, Pathian cungah lawmbia kan chim. Cucu si annih i Thantlang peng lei deuh kan fale an si. Pakhat kha cu ramthlo te kan i bochan ngaimi mifim cathiam te si. Ka lawm. Hoi dang si. Cok ṭha lo te kan kan ui tuk ko hna nain ral ral tuk pe si fam cu kan miphun dihlak nih atu nihin chun cu rian ṭuan mi zong hi zaang ṭung loin kan rian ṭuan zong hi kan i palh dih si tluk cun Camp Victoria nih a tong nan nan ton mi kha thinlung taktak tein ṭahbu le mitthli he kan kan tuarpi hna i nan thawngpang kan dide hi kan ngai ko i pin lei ah Pathian nih bantuk a um ti nak hnga lo tu kha he chat tiah thlacamnak kan in bawmh ko hna ti te kha keimah zawn man chim ta ka van duh. Kai lawm. Siseh, dang te biahal duhmi nan um maw? Khong, Rumawi, biahal nan duh maw? Genevieve. Rumawi biahal ding na nei maw? Update pakhat te ka van tuah hmasa ta la aw. Aw aw tha ko. Eh Kitchener i ummi Dr. Reverend Ral Tawng nih ṭhutpinak caah dollar 100 a van thawh. Kan i lawm taktak. Kan i lawm taktak. Ka keimah zong lai Reverend Dr. Chia Rian Thang kha 200 a van thawh ve ṭhutpinak caah khan tuarpinak caah khan. Ve dang zong kan rel cawk lo mi tu hi a tampi rih le kha kha rel peng zong kha tuzan ah hin kan ve deuh le tlamtling deuh thannak cu kan langhter kan man zuam ko lai. Rak kan ruat thiam rih tuzan ah tha te kan tliam khawh lo mi kha thazan le zong ah khan tha deuh tein tliam khawh kan zuam te ko lai. Kan ngang ko kan hngak ko kan man zuam lai ti tu kha ka van chim chung duh le hi putet kha atu ai hliam mi kha zeitluk fak an fak maw ti kha an ai hliam mi dan si ti te kha chim awk a ṭha hnga maw ti kha man hal ṭhan duh. Na aw na aw ai pit. Elo elo. Bom nih a thi i a thimi cu an si lo. Bom a ra tikah hor chungah an lut i an lu cungah bom nih a rat thlah tikah vawlei nih an dihlak kha an nanh dih hna i cucu a voi hnih ah ra tla lio si le voi voi nga ra tla tikah mah le hmunhma cio ah kan um i kan vung chuak i minung kan vung kan i kawl tikah anmah kha an um ti lo tikah hika an lut kho men kan zoh tikah mah cun vawlei cu a cim ve kha kan dihlak i kan va kal le JCB he vawlei tang an umnak saupa cang tikah na ka cham man ti lo. Ngaichia ngai tu si. Hramthok a donghnak hrawng kha siseh law zeimawzat cu kan cham manh ko hna nain lai nain a voi hnihnak a puak lio i khating a chilh hna tikah a zeitik hmanh i cham man khi si ti lo. Cuticun vawlei cung in an rawt te kha tling tein kha kan lakmi cu si. Ai hliam mi hna an ti te midang ai hliam mi te minung pahra hrawng an hliam ti bantuk hna kan thei pa le kha te chim awk an ṭha maw? Pakhat hmanh hliam kho lo kan ṭha dih kan ṭha dih kha an chim palh mi si ko. Oh, eh eh. Dang cu kan ko. Ilo ilo. Hello, siseh, Pu Moi khan na van pe lai maw? Pe nai lak lo ma tu kha man ten rua. Ah, siseh, ah thil dang tampi van hal ding cu ka van thei lo i. Ah, atu dirhmun ah information hi a hlan ah khan nan rak theih cia pah lengmang i hi bantuk vanlawng a ra lai ti bantuk te na hi theih information hi nan rak rak dong pah tawn in ka thei. Ah, atu dirhmun ah hin teh ah nanmah lei kap ah ralrin deuh in nan um rih ko lo maw zeitindah hi a ra ṭhan lai ti bantuk zumhnak nan nei maw ti bantuk te kha chim awk a ṭhat si ahcun. Aw, atu hi cu vanlawng kong hi cu chim khawh cu si lo i kanmah zong cu a zeimaw zat cu information hi lak khawh khi kan i zuam le. Cucaah cun kannih hi ralring peng cu kan hau ko. Kan chim bantuk in tukum hi cu a tanglei hi tluk hi thazaang hi a ngei ti lo tikah a cunglei deuh hi a ra te lai ti cu kan i ruat cia le. Cucaah mah le ceuceu in khan khor kha cawh cia cu kan si i nizan kan naule tete zong cu khor cawhnak ahcun a si ko nain an cungah khin bom nih tla hnawh tikah a zei ti awk khi a va ṭha ti lomi cu si. Le nizan te hna kha cu a lat kan i pek i kan umnak hmun cio ah khan khor chungah kha kan um dih. Kannih upa vialte zong cu kan i ṭhen dih le ralkap kha umpi i mah le hmun cio ah cuticun kan i ṭhen i tuzing lawng kha hitin kan i hmuh rih le mah le rian cio ah khan cuticun a tlaknak hmun a va zomi an va zoh kha inn le rawkral mi zeizat dah um ti zong kha an i tuah. Cuticun rian kha kan i phawt dih i keimah tu hi hika rian hi ka ngei caah ka rak kaimi cu si. Ka ka lawm. Update pakhat te ka van tuah ta rih lai. Pu Rual Thawng Vancouver i ummi a khua Bung khua dollar 150 Camp Victoria ṭhutpinak ca van thawk kan i lawm tuk. Siseh Pu Alec vial ka si ko seh. Hello, kan i lawm tuk. Sung Sung. Nang teh biahal ding na nei maw? Update na nei maw? Kei cu biahal ding cu ka ngei lo sinain update pahnih ka ngei ve. New Zealand lei in si Wellington Salai Chum nih khan thongkhat oh sorry sorry I'm so sorry zakhat zakhat rak hlut. Cun ka hawinu simi kai Nelson khua sami nih khan zahnih rak hlut ve. Ka lawm. Siseh siseh. Pa Thawng teh. Ah, vei ah biahalnak leng ka van hal la lo i update caan zeimawzat van rel khawh si maw? Oh, van rel ko. Laklawh le tuzan rel lo ahcun. Si, kan rel i a tlamtling lomi tu kha cu vei ah khan kan van zoh ṭhan lai thaizing lei zong kan van zoh ṭhan ti lai ti zong kha rak kan theihpiak chih law ti mipi kan van nawl ṭhan ko hnga. E vei ah hika message na kan kuat mi te zong kha kan let thlu kho hna lo a tam ngai message nan van kuat mi te zong kha cun a lut maw lut maw tiah nan van kan hal mi kha a lut ko tiin rak ruat ko kan van nan van rawn paoh ah khan cun cun cheukhat kha tuzan hi a lut mi a tam ngai tikah khan cheukhat kha pending hna a um le kha pawl kha a ra a van lan te ko lai ti khan rak ruat chung ko rih u law. Cun nan min ning lo deuh i kan i thanhpiak mi hna pakhat le pakhat van rawn piak mi tete kan tlamtlin lo deuh mi kha hika message nan tial mi te kha kan van zoh ṭhan lai i tlamtling tein kan van zoh ko lai ti te kha rak kan ruat thiam hram ko law van tam deuh tikah ti te kha kan van nawl ṭhan ding hna. Ka van rel la le Dr. Boy rak ngaih piak te aw tuan deuh kan rel mi kha zeitiang thlai tawn timi kha cunglei in a lu hmasa nak ka van rel lai. Than Ceu zakhat, Samuel Thawng zakhat, Thawng Thon Thon Iang 50, Kai Neng 50, Tum Cem zakhat, Lian Thawng zakhat, Bual Sang zakhat, Bual Sang zakhat, Cung Hlei zakhat, Thawng Thang zakhat, Satin Satin Hre zakhat, Thawng Cung zakhat, Ngun Tlem zakhat, Ceu Hmun zakhat, Zing Hlei Par zahnih, R H Thang Thang zakhat, Ni Cin zakhat, Rual Herh zakhat, Ceu Lian zakhat, Zahnin zakhat, Thang Sum zakhat, Lian Hu zakhat, Lian Siang Lian Siang thongkhat, Dawt Lian zakhat, Hram Si Bik zakhat, Uk Bawi Thawng zakhat, Ṭial Hnin Thang zakhat, Hram Ceu zakhat, Lian Thawng zakhat, Thomas Za Uk zakhat, Ṭial Ṭial Caan zakhat, Ngun Zer Papui zakhat, Rosipar zakhat, Zingmen zakhat, Fartum zakhat, Ṭhalian zakhat, Ṭialsung zakhat, Rawlcung zakhat, Phunkung zakhat, Val-eih Thawng zakhat, Hrangmang zakhat, Ramphi Lian zahnih, Berry Berry Brother ti si a rel zia zong ka thiam lo. Zakhat, Ngun Hlawn, 500, Cung Bi Thawng, zakhat, Lian Chum, zakhat, Cawn Ram Thang, zakhat, Nawl Ceu, zahnih, Ceu Run, zahnih, Ceu Run, zakhat, sorry, Benjamin Susi, 250, Joe Auto Repair, zahnih, Sianghlei, zakhat, Hmun Cung, zakhat, Hramceu, zakhat, Partin, zakhat, Mangbawi, 50, ah Dr. Bawi bang ka chang tuah Mangbawi tiang ka van phan in nak ka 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 van na van hmu kho maw? Ka hmu kho ti lo. A tlau lengmang le ke zong kha le ai khel lengmang le. Mangbawi tiang kha ka van rel khawh le. Ah, update tuah ṭhan hau ti men la. Si kan tuah ṭhan tik ṭha tein kan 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 man tlian ti la mai ka. Le tuzan ong lut mi hi a tam ngai le hi a kan kan ti cawk lo hi te. Khi ai khi a van a lut thar mi nih khan khi a hloh lengmang le a thawn lengmang le kan rel manh ti lo ah khin. Kan ro sung hniang dora zan hnih na mi ka lut ko. Cucun Duh Tin Lian sin dora zan hnih Duh Tin Lian Vanzang. Cun Hmet Hrang dora zakhat. Cucun Kap Lian Sang Tlangpi dora zan hnih. Khua Lian Sang Tlangpi dora zakhat. Bawi Hnin Sang Hniarlawn dora zakhat. Ka ka van ka van than ka van update than duh. Cucun tum tum kha na van na van kuat mi kha a van a rak lut ko. I kan khoi Zing Len Thawng Cung Lian Lungding dora zakhat. Cun Duh Ceu sin dollar zakhat duh Johnny Duh Vung Ceu ti si mu Victoria Camp buinak caah tuarpinak caah Matupi Vapung ti si Buai Sung Buai Song min in a rak lut dollar zakhat. Cun Van Van Thawng sorry Tumtiam family Georgia ummi Tumtiam family dollar 200 Van Thawng min in rak lut. Cun Biak Peng min in dollar 200 a khua tial lo. Ai thial lengmang le kan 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 zohmi hi. Tial Mang Chum dollar 100. Cun Van Van Bi Thang Van Biak Thang ti si Van Bi Thang ti si dollar 100. Samuel Samuel Thong Ruakhua dollar 100. Than Ceu Van Bawi Nawl Than Ceu min rak lutmi Van Bawi Nawl family Sakta dollar 100. Ka ti lo. Kai kai neng kha cu na chim cang rua ka ti kai neng kha cu chim cang mi ah khan ai tel. Cun khate. Ka tiang khai ton cang ko rua ka ti. Le kan hrel mi kha cu ka van kan van zoh ṭhan te la. Ka van ti law law ve la maw? Eh, van van ti law law ve. Oh, kei zong ti law law ka duh te lai kha kua le. Alo, ka ka van ti law law lai mu. Ah, Pi Ngun Bar Cin Khua Melbourne khuasa dollar 100. Pi Bawi Cin Ṭial Thlantlang Farrawn Melbourne dollar 100. Pi Ngun Vel Tlangpi Melbourne dollar 50. Pi Lily Par Zokhua Melbourne dollar 100. Salai Mawng To Hnaring Melbourne dollar 100. Pu Lian Chin Lungler Phat dollar 100. Pu Van Lian Hup Sialam Melbourne dollar 100. Pi Sung Len Ṭial dollar 200. Peng Hmung Lian Tlangpi dollar 100. Sangling Hriangkhan dollar 100. Cun Reverend James Tingkung Hniarlawn Phat dollar 50, Pi Iang Meng dollar 100, Pi Fam Zi dollar 100, Pi Ngun Tin Par dollar 100, Pi Mang Cuai dollar 50, Pu Ceu Tin Sang dollar 50, mah hna hi Hniarlawn khuami Phat i khua a sami hna an si. Aibur khua in Phat khuasa Pi Ngun Za Sung dollar 100, Hakha Farrawn Pi Biak Pi Mary Biak Len Par dollar 50, Hriangkhan in Pu Bual Cung Phat khuasa dollar 50 a dihlak Phat khuasa mi hna sinin dollar 650 hi vial he update ka tuah khawh rihmi si. Kai lawm. Kai lawm tuk Pu Mawi. Ka van pe lai o ko in si siseh rang rang nawn tein ka van chim ko lai. TT Lian Thawng TT Thawng te chungkhar dollar 100. Cun Tial Kung Thumang te chung dollar 100. Pu Thawng Bawi Za Thang dollar 150, Pu Za Lian Vancouver dollar 200 khakha tuzan Camp Victoria lei ṭhutpinak ca va petu an si. Kan i lawm tuk petu nan dihlak cungah. Kan i lawm. Keimah sinah pakhat Pastor Stanley dollar 100 a van ka kuat a van lut ṭhan. Le si mipi a kan zohtu hiti a thotu nan van tam ah hin kan i lawm i nan min kan van chim update kan van tuah ah hin a hngah hi har ngai kan theihthiam tuk hna keimah hmanh nih hin van hngah hi kan vai ah kai har ngai caan tampi um ve nan mawh lo vai ah biachim lei kap le a herhmi information tampi a dang deuh kha kan van duh deuh cio sinain kan program ah ai tel ve bak mi a si 50 100 te fanghra te fangkul te nan thawh zongah kan upat caah le cucun kan i lawmh caah khan hi ti te i zapi theih te i van chim phuan le vai nan thotu vialte nan min van chim le nan thawhmi van chim kha kan nih kan program he ai pe bak ve mi si caah khan kan theithiam hram law ti kha ka van nawl duh hna le sia cun a dang Pu Thawng kha na van vei pah rua. Vei ah zei kan ti nga thla ka rel kho tawk van rel ta ko ri ta ning ka van ton ko lai lo na tein zei khom sia van ka ruat thiam ta ko law atu nai kha ka van rel mi kha zeimawzat ka van nolh lai i hmun cung zakhat Hram Ceu zakhat Patin zakhat Mangbawi 50 Khuang family zakhat Biak Lian zakhat Sangni zakhat Thang Hmun zakhat Thang Hnin 150 Zadun zakhat Lal Uk 50 James Asian zakhat Duh Duh Thlun 300 Tlun 300 Mang Dawt zakhat Biak Nawl zakhat Amos Thang zakhat Thiang Even 50 Steven Lian Steven Lian zakhat hi ka rel cang rua ka ti Sui Bik Thang 300 a ka rel rih lo Pu Sui Bik Thang he ka van rel rih lo mi van thiang cun Duh Lian Thang 200 Ngun Zi zakhat Van Hlu zakhat Peng Biak zakhat Tin Cung Thang zakhat Sui Thawng 500 Hoi Dim zakhat Hrambak 500 Biak Hu 50 Mang Uk zakhat Ni Moi zakhat Lal Biak zakhat Ngun Priscilla zakhat Kap Zathang zakhat Sang Bik zakhat Iang Si 50 Cung Hre zakhat Hlawn Hlawn Tang zakhat Tial Thluai zakhat Nawl Uk zakhat Van Neih Sui 200 Hmunlipi LC zakhat kha na van rel cang rua ka ti Dr. Boy ka theih bantuk. Ka rel ka rel cang. Okay, chikhat te lo van ka hak ta ri u lo vai kha hin vai ah si hika hin zucung lungrang kha a lut ko tin rak kan ruah piak ko law ka vai ah nan min te kha kan van thleng nawng manh hna lo i Pu Than Ceu min in zakhat zel in an kuat i a lut lut lo thei lo a lut ko tiin rak kan ruah piak hram ko bawl te hi kan van zoh thlu kho deuh hna lo le hika Dr. Bawi sin in nangmah pumpak sin a van rawn mi pawl te kha hika in message te an bang kuat i 200 hmai kha Cung Hu family 200 a lut ko tin rak kan ruah piak ko lo a lut ko lai kha kha nan min te kan van rel ko ruan hna i kan hrelh mi um ko lai kha ca khan a rawh zia rak kan thiam hram ko Dr. Bawi he kan bawm nan kan zil hi ui dang bantuk si lo i a van ciang kuang deuh lo i khati tiang kha ka van tuah khawh tawk si Dr. Bawi pe sau ding na van nei dak maw? Aw se ka van se ka van pe sau rih a hau le van uk cung tlangpi dollar 500 cun siang cung bik bik nu kale kale mi um si dollar siang cung min rak lut dollar 100 cun Albert Lian cun dollar 100 Nikhar Nikhar family Tlangrua sin dollar 500. Thang Peng sin dollar 100. Cung Hre Lian Wheaton Illinois ummi oh sorry Za Hre Lian si Za Hre Lian Cung Hre Lian min rak lut mi si i Za Hre Lian caah dollar 100 ka van hme mi a tla ai phil lengmang le Van Peng sin dollar 200. Cucun Za Herh Thang Za H Cang ti si kan nai zong ah tangka thongkhat van thawh cang mi kha si ni nan ti ni te khan dollar 500 van thawh ṭhan mu tlangpi si rua dah ka ti ni kha van ṭial ti lo le Famkil dollar 100 siang siang sung rel cang ai ṭhial lengmang le cu an man nan man ṭheh poh khan a rak ṭhial lengmang le a cawl lengmang le Van Bawi Ven tlangpi dollar 100 cun Ceu Bik dollar 50 Hlei Thluai Tikir Hlei Cer Thluai Tikir dollar 100 Chan Cung Thongsai Thantlang dollar panghra na tial mu kha van zoh than te lo kai pal sual si si le Cucun ramkip pu ramkip thang Hakha khuahlun dollar 200 Tluang Tluang Ceu Ruakhua dollar 100 Ai thial lamang le ka hmeh mi hi Johan Lian Bualtak dollar 100 Cun Thla Thang Thla Thang min rak lut mi Bual Cung Lian dollar 100 Te van rel dai. Lal Lal Hlawn Chiang sin dollar 100. Dar hoi dar khua dar khua hoi ti si hoi dar khua sin dollar 100. Cu cun Zung Lian Ceu family Zung Lian Ceu family kha ko da sing ha kha Zung Lian Ceu family tin cun ka hmu lo e. Ho min dak rak lut hnga. Van van do ka van do than te lai Zung Lian Ceu family kha. Cung Hre Lian, Cung Hre Lian sin dollar 100 a lut ko. Si ka tiang ka van si rih seh. Kan i palmi um si le message kan kan ko law kan van zoh piak than hna la le. Cun tha deuh tein kan van kan van atlang kan van kawm than te ko lai ti kha ka van chim ta duh. Check in nan van kan kuat mi te zong kha hika update kan tuah lo sual si si ahcun kan rak hmuh ko hna e ti te kha ka van check ta duh i check a van ka kaw mi pakhat Tuan Hei family Selen 100 an rak hmuh ko e ti te kha ka van nolh ta duh. Nuam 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 uk dollar 50 ka rak lut chap than. Ka se mipi nan cungah kan i lawm ko. A ruah zia van kan thiam ko law. Biangaih kha nan van duh deuh mi kha a si hrimhrim ko. Kanmah zong nih kan duh deuh ve ko. I sihmanhsehlaw kan program he pehtlai mi kha van si. Cucun kanmah nih hika kan sining kha kan van zoh chun ve lengmang ko i van kan theithiam hram ko ti kha van in suam ṭhan hna ka duh le Pu Ṭhet na chuak maw chuak lo ka fiang lo i na chuah lo i caan na neih rih si ahcun donghnak ka khat kan hi te van chim awk a ṭha ti lai maw asilo ahcun rem lem lo ah khan cun a poi ti lo. Siseh siseh ha mipi zong nih van kan theithiam ta u law atu hi tlawmpal te i ralrin a van hau. Cucaah cun nan van theihthiam la tiah zumhnak ka nei. Hemh lei kha ralrin deuh a van hauh caah khan atu lio te kha emergency deuh in thil hong ummi a um i cucaah cun biachim ngaih nan duh tukmi zong kha kan van theih ko bu ah khan biachimnak kan van pek khawh lomi hna pawl zong kha kanmah nih hin an kan van zoh i tu zong kha Pu Ṭhet kha ka van auh nain tlawmpal te a van i laklawh deuh a him deuh lo cucaah cun nan theihthiamnak lai kan van in nawl hna le tlawmpal te a sia van rem ṭhan si cun a hong lut ṭhan lai i a hong luh ṭhan lo sual si le kan van in thenh ṭhan te hna la a tlawmpal te atu an dirhmun kha van him lo deuh caah khan nan van ruah thiam lai ti zumhnak ka nei van i ralrin deuh a hau le update a tangmi um lo ahcun hla hla maw van ngaih ta ne Update tangmi um. Van chim ta van. Van chim ta ko la mu kha mui lang awk tha lo la ko lang lo is ko se mu. Reverend Pa Hrang Hmung WACC Senior Pastor dollar 100 Pu Mual Hu Cinkhua Melbourne dollar 200 Pu Lai Uk Nawl Cinkhua Melbourne dollar 100 Pi Fung Iang Hakha Melbourne amah hi a dam lomi si ka lungfah celh lo ah tiah dollar 500 Pu Van Thawng Phai Hakha Phai Kopsaba khuasa dollar 100 hihi update ka tuah khawh rih mi si. Pu Than Ceu nan kuat mi cu an lut ko ti khan rak luat ko an lut ko hna kan hrelh mi kha sila sila ti nan mah le khan nan bank ai zu poh khan cun a lut ko ti nak kha si le tuzan hi ki kan zel ki kan van zoh mi kha ai thial lengmang le kan tlau lengmang le kha ca khan kan thanh khawh lo si men la Pu Than Ceu a dawr zakhat a lut tin rak ruat ko kan thanh kan hrelh sual si ahcun cucun ka in atu i van lut chap mi te ka van ka van than ta rih la le Rambik sin dawr zakhat um Thla Hoi min in Ceu Cin Thang Bualtak nih dawr zakhat Cun No Cung te No Cung te chung sinin topinak dawr 200 Peter Van Hmung Tiphul ngaihchiatpinak dawr 100 Lu Lui Luisa Wei Suimen Par ti si kan Luisa Wei Suimen Par dawr 100 tuarpinak caah Biak Thang dawr 100 Bawi Thawng Bawi Lian Thawng Bualtak dawr 100 Peng Su dawr 200 cu rak lut chap mi si i Duh Tin Lian dawr 200 kha rak lut ko. Cucun ka hin Bawi Thawn Bawi Thawng tu si dawr 100 Peter Van kan chim cang rua ka ti Peter Van dawr 100 ka vial kha van si seh. Kan pe ta rih la Dr. Bawi Peng Lian le Far Chin Sung Saikah tiin zahnih kha a rak lut ko update kan tuah ko in kan i fian ko i si capar caah rak rawnmi zong kha hika hin update kan tuah in kan fian ko i update kha kan van tuah thlu deuh lomi nan min kan hrelh sual pingpang mi um kho ko i ca rak kan kua message rak kan kua ṭhan te ko ti kha kan van nolh ṭhan lengmang ko. Man van pe ko Dr. Bawi. Oh, vaya a kha chung i a van kan van chim lomi kan van hrelh mi um si le ka min nan chim lo tiah ca van kan kuau law nan kan kuat mi paoh khan van i chin chiah lan van zoh lai i thaizan zong ah kan van peh ṭhan te hna lai le kan caan kha mipi nan caah khan a hngah har ngaimi le a ngaih har ngaimi tam u caah cun a hong si ve caah khan kan in theihthiam hna. Kan chim bantukin kanmah ca zong ah hin a har ngai ko natein kan tuah ve hrimhrim a hau i kan program ai tel ve mi si caah khan a si. Cu pinah hika ah hin nan duhmi nan hngahmi zawn ah khan a laklawhmi tete an hong um, ralrin ding tete an hong um, thil dang a hong chuak pah caah khan kan duh ning thil van kal ve lo caah khan a si. Le zei si poah ah hla fung khat kan van sa ta lai i Kate mu Thong Lian fung ka dora zakhat kha a lut ko tin kan rak ruat ko le kan hrelh sual si lai mu. Cun Peng Van chingchiah chung law kha cu ri a. Peng Hnin Thang Hakha khuachung dollar 150. Che sung sung nih hla sak lo ahcun ngol kho dawh kan si ti lo. Si sung sung nih hla sak kara kan rak chim cuahmah ve ko na si. Hla sak lio ah zongah khan update van tuah cuahmah hau ding phun kan um cang. Le si hla van sak chungah thil a van i thleng nawngmi a um ahcun kan van peh ṭhan hna lai i nan theihthiam lai ti zumhnak ka nei. Biachim ding kha van i ralring van i ready sila cu hla kha kan thawn lai ka ti ko nain. Chung nain nangmah ong ngaih cu an cim hlei lo le nangmah nih hla an van kan hoi ta ko ne. Okay. Asicun a phu ko teinak tin ka va sak la maw? Chan zeizat hen dah Lairam ngakṭah bang a hram nawl har ruangah rinsan tlak chin leng le val ca tampi cu inn rat nei lo bang thing le ram tang na ah ni le thla rel na miphun dawt ruangah kan unau hna le zeizat dah ram caah nunnak pe hna zun thing a thar e dawtnak kut nem kan vun i tlai ni kha cu nan tling ti ai lo Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he run i khir te u mu. Vanral zuang ngam lo siang nuai meithal le chukso a in horin Chin miphun caah nan tum a fa zia hi Pathian ngen piak ciami Chinram caah nai sai kam lah nan ti Tu ahcun nan tum fingrei catin cung khuazing nih khuacaan ṭha a rel cang lai. Zunṭhing a thar e dawtnak kutnem kan vun i tlai ni kha cu nan tling ti ai lo. Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah rem cang lai zi. Run i khir te u mu. Kan cung thla tang le firuk bor hoi Chinmi phun dawt ruangah nun petu na kha hitin vung chim u law. Zunkhung phor Chin ram cu ni na cun sungmui a hung ṭian i Zingkhua dei in ni a hung mang cang nan liam seher chim hlah u vang ti u law. Zunṭhing a thar e dawtnak kutnem kan vun i tlai ni kha cu nan tling ti ai lo. Chinram le Chinmi phun dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he run i khir te u mu. A phu ko teinak thantar he run i khir te u mu. Ka lawm. Kan i lawm tuk ve. Siselaw Pu Ṭhet kha a rem ti maw rem ti lo ka fiang bak lo Pu Ṭhet kan aw na thei dek maw a rem lo cun zeihmanh a poi lo a rem sual si ahcun ka khat nih tal tlawmpal na van kan luhpi kho lai maw? Si. Khakha mipi theih tein na lih na kan chim na ti sual la ka ti le mipi theih tein ka van auh mi si atu kha a um ko nain emergency thil a hong chuah caah khan a van rem deuh lo. Cucaah cun nan kan theihthiamnak lai kan in nawl hna. Thaizan zongah Pathian nih caan ram a kan pek i khika lei ah dawn khantu um lo ahcun Thailand zong lei zongah herh ning in kan peh lai i update thar kan zoh ṭhan te lai. Cucaah tuzan ah hika hin mipi lungsau tein nan hngahmi le bia ngaih nan duhmi vialte kha kan in theihthiam hna. Sihmanhsehlaw kan i timh ning in thil a van kal deuh lo i karlak ah khan emergency thil an hong chuah caah khan nan van theihthiam lai ti zumhnak kan nei ko. Update tu kha tlawmpal te kan van hngah pa nak ah a laklawh mi cun van tuah ta u law cu i a chin i a dirhmun nih a pek hlei lo a si ah khan cun nan kan theihthiam lai i maka khan kan caan kha tuzan kha kan donghter te la ti kha van in thenh ta hna ka duh. Keimah si. Keimah si. Eh um tari lo chikhat te chikhat te puthat nih khan puthat hong ko men lai o. Puthat puthat van chim ta se puthat tu tlawmpal te chim. Okay, puthat a chin dirhmun a that ahcun tlawmpal te cu van chim ta law. Hello, tu bantuk caan ṭha na kan pek i tampi ka lawm. No no phit. Kei chuah tak hna lai timi kha kan nawl hna. Kan theihthiam ko law. Donghnak ah chim ka duhmi kan mipi nih na kan philh lo, na kan umpi caah hi bantuk in mithi bul na tampi nan ra chuakpimi cungah tampi kaa lawm i kan hna dong ngam. Kan umpi peng rih ko u. Kan tuahmi cu tuah lawlaw ding khi si lai i cucaah zaangfah kan nawl hna. Rak kan zaamtak hlah u. Kan pawngte ah khin rak kan umpi ko. A zeitik hmanh nih kan nih hi dothlennak rian hi ngol ding kan ṭha ti lo. A thi a lomi, a kan kaltakmi, vawlei tang ah a kan luttakmi an um fawn cang. Hriamtuarmi an um cang, harsatmi an um cang tikah kan i bochan hna. Kan i tlaihmi cu Pathian, a pahnihnak ah mipi, ramdang bawmhnak zeinak USA nih NDAA an ti maw, UN Security Council nih Kawlram cangah an ti maw, kha pawl kha kan i bochan lo. Kannih cu Pathian le mipi bochan i kal kan i tim. Cu lawng ah teinak kan hmuh lai. Mi kut i rul tlai zong kan i tim lo. Kanmah te bak in tuah i kanmah te ban in kan kawl kan hawl i kan ṭuan i kan ngahmi cu man a ngei. Aho hmai zo ding zong khi si lo. Kanmah te kan miphun kong kan ram kong kan ceih lai, kan kham lai, kan doh lai. Cu tini cun tei kan i timh tikah kan mipi hna lamhlat kan um ti hlah ti hrimhrim hlah u law. A nai ten kan umpi u law. A zing a zan i rak kan zohkhenh u law. Nihin ah nanmah zohkhenh ruangah hi tluk hi raldonak ah hin kan kalpi kho. A let in kalpi i zuam u sih. Chuak lak in kan kalpi u sih law. Cuticun a ra laimi kan caan ah kan ram kan miphun ah ni a tlang te lai. Cucu cu ruahchannak he kan kalpi u sih timi a donghnak ca kan duh hna. Tampi ka lawm. Ka ti lawm. Si van kan theih tu kha nan van theih bantukin emergency in a van buai deuh bak khem kha thil a hong buai ngai mi hong chuak ma cha cun update zong herh si le thaizan lei tu hna kan van tuah than te hna lai le si Dr. Boy te chim na van tim mi Si atu i camp ca khan atu an dirhmun kha tunai thong kan theih cuahmah mi kha si. Emergency alert lawng te warning lawng te an i piak cuahmah lio bu i van kan ṭhutpi mi kha si i ka thei thiam hna usih law thlacamnak he thlacamnak biapi tuk thlacamnak he camp dirhmun hi Pathian kut ah um ti kha ho paoh nih biatak tein thinlung tak tein thlacam piaknak he atu lio kan caan hi a lang hlat nan pawng nan kan pawng te rak um ko u ti tunai puthat bia kha a lang asinain thlacamnak hi cun an pawng te um khawh si. Thla a cammi paohpaoh cu an pawng te va um he khan a khat ko. Cucaah cun thlacamnak hi an pawng tein um hnawh in dirkamh hna usih ti te kha van chim ka van duh ta i cucun kan kan update kha kan nih sang update ka van biapi tuk ve caah khan i tuan kan ka rak chim cangmi Reverend Sahu Bawk Kheng Laitlang khua Zathal Chicago pastor tuan mi si na hmuh na kuat mi zakhat kha rak lut ko ti ka van chim duh. Cucun Hrambik Lian Hrambik Lian Thang Hmunhal khua dollar 500 hi na a lut ko lai. Khakha khakha ve kan kan chim cang ko rua ka ti. Khakha kha kan hrelh sual si le kan van update than te la. Cucun Van Nei Sui i min ka rak thanmi kha Ngun Uk Sihmuh a si i dollar 200 a si. Cucun ka hen tu rak lut thap mi te kha Zun Za Thang Zun Za Than dollar 100 cun tlau lengmang le sorry si cucun Sunghnem Etna Sunghnem Reverend Pastor Etna Sunghnem Hriangkhan dollar 100 cun Glory Glory Sushi Glory Sushi kha da si chu amin ka van ka van chin chet ru chu min dollar 500 a rak lut i amin kha ka theih peng mi chun ka van philh tu hi ka la ka thuak boi le si van tho peng mi ko dollar 500 kha nu update ka van to than te lai min tak tak kha Glory Sushi min dollar 500 rak lut cun Samuel Lian min khan dollar 50 cun Van Ceu Thawng Nabual sin dollar 150 ka ciang ka si seh le kai kai lawm. Okay, ti si cun zeilo ah Dr. Bawi kha ro ro sung hiang family nih khan 200 an bang kuat mi kha ka than cang ko aw. Eh than cang ko te okay okay. Maka pinak khan ka van ton ta lai e Glory Sushi kan van than cang i Samuel Lian 50 Van Ceu 150 Peng Hnin 150 Peng Su 200 Bawi Thawng 100 Thla Hoi 100 Cungno 200 Rambik 100 Peter Van 100 Biakthang 100 Luizia Wai Luisia Wai ti chuak ti 100 Nuam Uk 50 Hoi Hoidar Khuk 100 Van Peng 200 dang cak van then cang rua cung hre khan ce van van then cang rua tiah ka ruah ko hi hika lei hin message te hi ra mi te hi min yun si kan thanh ko rua kan ti i hika i vei van rawn mi hi sia Seattle si ka min Zun Zathan Zotung ka si timi a lut ko tiin rak kan ruah piak ko hika kan van zoh thlu khawh lomi Glory Sushi kha Pu Vai Peng Pu Vai Peng Ceu Salai Silai ti Hakha Khuhlun Hakha Khuhlun si ni khan na khan si Van Mang tiin a lut lai i Vancung Thawng Vancung Thawng kha kan than ko in kan hngalh ko kan rel ko kan hngalh ko te kha ka van noh ta duh ma bil kha Si ka van rem ta ve duhmi kan Nizi min rak lut mi Pu Tluang Kham family DC ummi dollar 100 kuat mi kha ka la lut ko Nizi min kha rak lut ko ti kha ka van chim duh cucun kan Delai Nair Delai Nair Sopum dollar 100 cun Tin Cung Thang Sazul dollar 100 an lut ko ti kha ka van ka van chim than duh. Okay. Tuzan i tuzan ni a lutmi hi hika i ka van zoh khawh tawk ah hin 45 hrawng cu si. Ka Dr. Bawi le keimah nih kan tawlrel mi ah hin mu 45 hrawng cu si. Estapar sinin dollar 100 rak lut than. Se tha tuk tha tuk kan lawm. Le se kan update tu cu a sau bak. Mirang holh in kan chim ahcun a boring bak te. Genevieve le bang cu tu khi a mitku cang theo lai. Mang Dawt Lian Hriphi dollar 100 ka rak lut ko. Se. An kan kan than mi khi nan thei thiam le man kan hal than mi ka te mu kan man chim lengmang than mi ka si. Se. Kan dihlak caah a buak tlak in a biapi ngaingai mi si ve caah khan kan van i hnek lengmang ve nak si a thawh man nan thawh ahcun update tuah kha cu zan khuat lei zong kan nih kha cu kan tuah la kan ti bak mi kha si cucaah cun tuzan ah khan cun kan van theihthiam ngai ko mi cu a van sau deuh ah khan cun van ngol i biadang bia van chimter kha kan theih ngai ko nain tuzan kha cu ka chim bantukin a karlak ah khan camp lei kha emergency a hong um caan nih khan a van kan rawk ruangah khan update tu kha caan sau lo lo kan van lak dak si. Atu zong hi nan kan ngaih thiam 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 lai i kan program kha thaizan lei ah a herh ning bantukin update kan i tuah ṭhan hna lai, kan i tong ṭhan hna lai i tuzan ca cu khavial hrawng khan kan ngol hau lai i a herh tukmi update ah tang rihmi um si ahcun kan van pe ta hna lai. Le cu kho cun Pu Mawi na holh a si ahcun na aw na van vei hau la le na holh rua tiah ka ruah le na aw kan thei lo. E, Na holh ma tu kha Pu Mawi? Na van ka chawn Ani phone a chawn rua le. Sorry si phone ka chawn mi si sorry. Si Zidun Arizona kha kan thanh ko in kan hngalh ko a rak lut ko. Zidun Arizona Arizona i um mi kha. Pu Van te na Update ka van tuah ta lai. Pu Lai hi Tlangte Adelaide dollar 100, Pu Mang Kio Hnin Leitak Melbourne dollar 50, Pu Tial Kham Lian Hriphi Melbourne dollar 100. Tuzan ah Australia in tuarpinak a pemi hna hi a dihlak in 4000 4,100 ma si lai maw, 3,900 dek si la, ka van fonh thiam manh lo le. 4,000 ti ko sih, 4,000 nih kut nam van samh. Petu vialte nan dihlak cung kan i lawm tuk. Ṭha tuk, ṭha tuk. Siseh, se kan caan hman zong hong sau ngai le te. Pakhat te mu. Zung zung ceu mual cin check na rak kuat mi 100 kha ka van hmuh ko. Rak lut ko. Ti kha. Tlangval tawng hin ceu kha a van kuat ṭhan zan zong ah khan an van hmuh ko. Si si si. Tlangval tawng hin ceu. Ha, cun te ti lo lo hau pek cang lai he mu. Si, update update ko a cu ding phun kan um. Au ta hon masa deuh. Kan um cang le. Ah, vaya tuzan cu nam man thawh ngai ngai. Ka van a hong lut mi um ko tu hi ka van zoh ta lai i chikhat te a holh min um lo si si cun ka van theih ko lut mi um ko tu hi. Pu Thawng hi a holh ah a holh nuar tuk le a thaw a dop karlak ah ka update ve la kei zong. Ka van update. Um, a tharmi cu tlangval Bawi Ṭha Thawng si ani khua hei tlangpi si za le sawm nga a rak donate ve. Le tuan deuh kha ruah lo pin nan ka cha khan tlamtling in khan ka chim kho lo le um har lengmang tein donate mi kha kanmah nih khan tlamtling tein chim kha kan rian si ve ca khan um ka rak nolh ṭhan lai. A pakhatnak khan Pi Sui Sung le Pu Sangpui zanhi na rak thawh nai te ah khan ka hawilen CIT ummi an si. Cun pahnihnak khan Pu Chum Mang Za Thang nih khan 100 in rak thawh ve le ni hi khua tlangrua si. Mah vial kha si ka lawm le atu social media dang dang tete zong khan kan vun au thluahmah le kan mino te zong nih khan fangsha le fangkul zong kha zel in an rak rawn cuahmah le ma kha ready te ko ne u. Ka lawm tuk. Ṭha tuk, ṭha tuk. Ṭha tuk, ṭha tuk. Kha, siseh. Biak Cung Lian Kalaymyo satawm mi 100 ka min ka hmu lo ci a um ko lai kan chelh chuah le si lai mu Biak Cung Lian Cung Cung L Cung Cung LLC LLC timi min si lai ti le kan chelh chuah ko lai cu an lut ko hna mu an lut ko hna tampi rak lut caah khan kan rel mi khi a cawl lengmang ai thial lengmang le kan tlau lengmang cu caah cun a sinak si le a lut ko la kan thelh sual zongah kan thelh sual bia tu si la. Tuna ni van rel mi khan Dr. Bawi kha Tawk Hnin Ceu a van chang ah khan Kising zala sawm nga khan a van rel dak maw? Vansang zakhat, Esther Par zakhat, Zun zakhan zakhat ma khan a van rel dak maw? Van rel dak maw ma ni? Te kan hi van chap te mu kan van rel than dalam kan hi um hi. O si Tawk Hnin Ceu ko, Tawk Hnin Ceu te khan si. O si. O na na tu na van chim mi khan si ko hi kan hi ong chap mi hi. Ti lo. Hi hnu minute cu zet lawng kau update kan nan tuah. Vansang vansang kan than ko lo maw vansang dollar zakhat kha. Vansang dollar zakhat a lut ko. Rak lut atu hnu bik rak lut mi. Te. Cun te. Keimah sinah Pi Zung Cin dollar zakhat, Pu Za Bik Sihmuh dollar zakhat. Cun te. Cun te na ti ahcun a biapi tuk le thaizan lei zong an van rawn thluahmah ko lai. Le si kan chim lengmang bantukin ka zeisi poah ah kan i lawm hringhran tu bantuk i ka thazaang hmunkhat i kan tlun tomnak nih hin thazaang i kan pek i tu zong ah khan zei kong hmanh chim awk ṭha lo tu lio cu thlacam lawnglawng kan tuah khawhmi si. Tu nai zong ah khan camp lei ah cun emergency chuak ṭhan i zei an lawh kan hngal lo thlacam ko hna usih. Tuzan ah an him khawh nakhnga ding caah Kawl ralhrang nih cun ngol ai tim lo, ngol ai tim hrimhrim lo ti kha a fiangmi si. Cucaah cun si khawh chungin kan i kilven i kan i ralrin ve kha a haumi si ko. Le a tangmi tete kha thaizan zong ah kan van peh ṭhan hna lai. Cucun update dang zong thaizan kan van peh ṭhan hna lai. Nan kuatmi vialte nan min a um lo sual a si ahcun check message nan kan kuat te lai. Thaizan zong ah kan van zoh ṭhan te lai i van cawhmeh sual kha a um ve caah khan te. Le khakha kei ka cun ka donghnak si cang ko tuzan cu a dang kha a herh tukmi ten olo ṭha lomi um cun van tenh ta law cu kho cun Genevieve nih donghnak a kan tuah piak cang lai. Oh, ka van tenh ta ko lai. Zei khom sia tu bak a hong lumi mi hempar 50 par he 50 ni to zakhat. Keimah lei cun donghnak si ve cang. Ti Pu Za Bawi rian kan an thawh man thawhmi kha zakhat na van thawhmi kha kan rak lut ko ti kha ka van chim than duh. Kha Genevieve caan si cang seh. Holh rang takmi Genevieve nih holh cang seh dang cu kan holh fum tuk ai. Hello siseh atu lawng kan ni ko. Se kan lawm tuk update update tampi kan nei. Le mipi mipi kha zangfahnak tein chim ka duhmi cu Vaurang program ah hin kan kal tikah khin khin ningcang tein khin takhan kan kal kho lo chan chan ah khan cun emergency hna khi a um pa a um pa caan khi a van um ve ca khan an kan zohtu pawl kha a ruah zia khi rak kan thiam piak ko u timi ti kha a van chim ta ka van duh le tuzan ah kan ram nih kan ton thluahmah hi tuzan tangka nan thawhmi ah kan zoh ah khin kan na fiang tuk cang ko timi kha keimah zong ka hmuh khomi si i tikhen zei kan ti lai kan a bui i pakhat minung kan ralkap pawl khan an thi hnu lawngah khan tangka khi he chiat thawh lungtho in thawh si loin khan ni fachiar te tunai kha fangkul in an rak thawhmi zong ka hmuh ma kha a ṭha tuk zan fachiar te fangkul zarkhat hrawng hrawng ah 50 te khan Vaurang kan zohmi pawl nih khan nan rawn peng si ahcun hi hi amah ral hi kan tei kho hrimmi khi si mah bantuk te khi te khan a caan khi update khi ngaihchia caan kan tawn caan lawngah khan tangka he le chak in vun thawh te khan si loin khan punghman tein khan kan kan tuah tunai Pu ni zong nih a chim cang ka kan tuah khawhmi khi kan tuah cio ding si timi bantukin khan fangkul 50 te zong hi zarfa chiar te te khan nan rawn piak nan rawn peng a si ahcun makha ṭhahnem tukmi si le tuzan ah tuzan zong ah tampi nan kan rawn piakmi cungah khan kan lawm tuk. Pathian nih thluachuah let in in pek ko hna selaw update hi tu tuzan bantukin khan tampi tampi nei khawh peng i zuam cio hna usih timi zong kha a donghnak keimah nih vun chimmi kha si selaw mah vial in khan kan caan khin kan donghter ko lai. Thaizing tu ah kan tong ṭhan te hna lai i thaizing zong ah tampi in chawva kutsam kha rak kan zuam piak cio timi zong kha vun chim chi ka van duh. Cucun mah vial in khan kan caan khin kan donghter ko lai maw? Kut thlir bu tein mangṭha chun ṭha kan ti hna lai. Kan lawm.